สวัสดีครับand spicy lineup, and we're gonna have to send it to the stage and see what's up these two Masters winning teams when they face off today. สวัสดีคุณปายดีนะคะสวัสดีทุกคนด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็เสียงดังนิดนึงโทษทีแพนด้ากำลังมั่งปรับเสียงอยู่นะคะสวัสดีนะคะคุณเฟิร์สสวัสดีนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันฮ่าสวัสดีค่ะคุณเอเจสวัสดีค่ะน่าดูมากนะคะน่าดูมากสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสมชายเหรอสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณปืนด้วยนะคะสวัสดีนะคะมาทุกคนมาเชียร์กันมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะคู่นี้คู่เด่นนะคะคู่นี้คู่เด่นคู่โหดคู่ตึงนะคะเจน GT1 นะคะแพนด้าจะบอกอีกครั้งว่าเดี๋ยวอาจจะต้องปิดเปิดเพลงถึงแม้ว่าจะลืมก็ตามเพราะว่าเจอลิขสิทธิ์มานะแพนด้าเศร้ามากคู่นี้เจอกันแล้วสนุกสนานแน่นอนนะคะแล้วดูคู่นี้เสร็จแล้วแพนด้าจะไปอาบน้ำแพนด้าจะไปออกกำลังนะคะออกกำลังเดี๋ยวอาจจะประมาณ2 ทุ่มน่าจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะคะแต่ว่าคู่นี้จบแล้วแพนด้าจะไปออกกำลังนะคะอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนะคะพรุ่งนี้มีธุระแต่เช้าเลยอืมมาครับสวัสดีนะคะตุ๊กตอนแรกคิดว่าจะไลฟ์5 โมงนะคะโอ้โหคู่ก่อนตึงมากคือแพนด้าทำงานใช่ไหมแล้วแพนด้าพอแพนด้ารู้สึกว่าแบบโอเคแล้วอะแพนด้าก็เลยนั่งกินข้าวแล้วค่ะแล้วก็ดูแข่งคู่เมื่อกี้ไปด้วยนะคะโอ้โฮตึงมากนะคะแล้วก็เมื่อกี้ได้ดูแล้วก็รู้สึกแบบว่าโอ้โฮแบบแอบแอบหลอนอยู่นะถ้าพลาดเยอะไม่ได้เลยนะคือทางฝั่งของ VAREL ก็เล่นดีมากค่ะแพนด้ารู้สึกว่ายังพลาดเยอะกว่าใช้คำนี้แล้วกันนะคะแต่ยิงก็ดุนะคะแผนโคโรดก็ดีนะก็เรียกว่าหืดขึ้นคออยู่เหมือนกันค่ะจริงๆนั่งดูอยู่แบบตึงจัดๆนะแต่สนุกมากนะตอนนี้ไม่มีเสียงนะคะแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้อีกทีหนึ่งนะทุกคนรอก่อนนะคะพี่เตเชียร์ใครใช่เรายังไม่ได้ตั้งโพลเลยนี่นาเอาจริงๆแพนด้าไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษนะ แพนด้าจะถามว่าทีมไหนชนะดีกว่านะคะ โดยส่วนตัวแล้วอ่ะแพนด้าชอบ คือ
ทีวันอะแพนด้าว่าแพนด้าชอบสแต็กกันนางตลกดีอะส่วนในเจนจีแพนด้าชอบ texture ตลกดีเหมือนกันนะคะแพนด้าเลยรู้สึกว่า ไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะฮาแบบเล่นคือเขาฮาดีเวลาเล่นน่ะคือคนได้ดูคลิปวิดีโออันนี้ปะวิดีโอชาเลนจ์น่ะเอ่อคอนเทนต์ของ Pacific อะค่ะฮามาก คือต้องบอกว่าคอนเทนต์ Pacific อะสนุกนะทำคอนเทนต์ดีนะคะแล้วก็พูดตามตรงว่าการแข่งของ Pacific ก็สนุกสุดอะเอาจริงๆนะคือแพนด้ารู้สึกว่า Legion อื่นน่ะเล่นช้ามากอะแบบเหนื่อยอะคือดูแล้วแบบดูแล้วเหนื่อยอะมันไม่แบบบุกทะลวงอะมันไม่บิวเท่าไหร่อะมันดูแล้วมันแบบมันเล่นละเอียดมันเล่นช้ามันดึงเวลามันดึงแผนอะไรอย่างเงี้ยแพนด้ารู้สึกว่าแบบมันไม่มันเลยอะมันไม่เหมือนแบบมันไม่เลือดเดือดอะ นะคะก็เอาจริงๆพอช่วงหลังๆก่อนช่วงนี้มันมีแข่งกันต่อกันเนาะแพนด้าบางทีช่วงกลางคืนน่ะก่อนแพนด้านอนอะแพนด้าก็ดูแข่งของทางฝั่ง EMEA ใช่เปล่าคือแบบเพซแบบคือเราคิดว่าเกมเรานานแล้วอะมันสู้ไม่ได้ฝั่งพวกนั้นจริงๆอะอเมริกาก็แบบเชิงหนาเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่มันน่ะมันไม่แบบยิงมันไม่แบบ อะไรอย่างเงี้ยแพนด้าพูดแบบลำเอียงไม่ลแพนด้าพูดแบบไม่ลำเอียงนะคะเพราะว่าพูดแบบไม่ลำเอียงไม่ลำเอียงจริงๆนะคะไม่ได้หมายความว่าเราอยู่ในแปซิฟิกแต่ว่าแปซิฟิกสนุกสุดจริงๆนะถ้าดูใน Legion อะแบบเวลาการวิธีการเล่นน่ะมันสนุกดีนะคะแบบ Legion อื่น EMEA คือแบบช้ามากแบบว่าพี่จะดึงอะไรกันนักกันหนาแบบพี่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อย แบบเชิงเยอะอะไรอย่างเงี้ยแผนอเมริกาก็เยอะคือแบบแต่ MIA แบบแผนกับเชิงแบบหนามากอะแบบตึงเลยนะคะก็เลยรู้สึกแบบดูแล้วเหนื่อยแปซิฟิกสนุกสุดแล้วมันดูเหมือนแบบมันดูแบบเอาไงเอากันเดียวเออมาค่ะเปิดเสียงให้แล้ว in ค่ะ which T1 or Gen G are ทุ eliminated กคนได้ยินเสียง first. เกมชัด What นะคะ script ให้ is เพิ่มอีก this? ไหม Who wrote ให้ this? เพิ่มอีก But ปะ alas, this is where we are once again. And of course, it will be Genji starting out on the defensive side, having picked the map as well. I mean, just so much to think about already. ทีมบ้าน Pistols เล่น are ช้า going to จริง be ๆครับไม่ใช่ a IQ required item as it's a bit of a นอกนั้น Ribby problematic Gaming ใช่ position for both of these teams so เอาจ far ริง in ๆ kickoff. ของทางทีม And เกาหลี well, ก็แผ we're น just going ก็ to แผน have ดี a นะคะ massive แต่ก็ fight มีความ over in B W main off the เยอะ get-go. อยู่ถ้าเทียบกับ One of the things you Legion อื่น mentioned, the new players. เฮ้ย the เจอ ones กัน you แบบ gotta ดัว keep อีกแล้ว eyes out for. But right now, it's just เฮ้ย texture โอ้โห going ค by ม Zinx Karen เอาวะ finding one apiece themselves too. Just Meteor and Stacks immediately left on คือ T1 เนี่ย side. คือ I think ถ้าเป็น T1 wanna read EMEA it, หรือ read อะไร it. อย่างเงี้ยจะไม่ได้เจอ I ช็อต wasn't แบบ ready. นี้เลยนะ Can't do that, จะไม่ buddy. ได้เจอความนัว The round timer is just continuing to tick. So back in the elbow, back in the cannon. Try to path towards somewhere. 3 simultaneous kills อุ้ย essentially. เฮ้ยไทมิ่งว่ะ And there shouldn't be a way that you get back into this round. โอ้โหเท็ก That's เจอ a ร์คม sharpie จัด from Texture. Wow, with the bandit too. Hello. เป็นถ้าว่ามีสิทธิ์ว่าที Spikes วันจะ down. ชนะนะ เอาจริงๆว่าช่วงนี้เนี่ยใคร Either ได้ gets a kill or two. ทีมไหนอ่ะ That's the best. Yeah, this ain't ทีมไหน happening. ได้ You พิ ain't สโตล giving เราแรก Meteor อะมักจะ a แพ้ 1 versus 5. Okay, Zinx. เชื่อป่ะ 9 HP. ทีมไหนได้ He's พิ got สโตล some เราแรก learning. มักจะแพ้ It's all ต right. ลอดเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น Not too bad. They don't need to get too แพนด้าไม่เข้าใจเหมือ overzealous น for กัน this one. But eventually, they will find him. อุ้ยคม Some damage delivered. Some damage taken a little bit as well. แพนด้าว่าทีวัน2-1 ว่ะ Zinx into a แพ different นด้าว่า position ไม่น่า now. จะชนะเลย And that's just gonna be แพ a นด้า headshot ว่า at ไม่ the น่า end. Oh. 2-0 นะเป็นดูตึงอยู่นะ Very clean for Gen G. A good read for a pistol. A good plan for a pistol as well, really. He's just going to get that on the replay. My God. 3 kills. As quick as that. Effort by committee. Barrier just dropped. Yep. 3 bodies dropped. I mean, that's one of the things that we have a bit different over here in Valorant, right? You've got a lot of fights at choke points immediately when those barriers do drop. Sometimes rounds can be defined just from that get-go. Case in point, we see it just there. Okay.
Full classic sparring Meteor on the Bandit. Munchkin rocking the foot classic. The footballist. Big time มา serve. แล้วครับเข้ามา No. Right เฮ้ย now วาง also ของอย่างดี I get their way into sight. Got Easy. Ash. Easy into the site. Double duelists drop in. ยังไม่มีใครตาย Get a นะ plant, 5 versus 5. You get any damage here, it Ui. could be good. เอ้ยเอาไง Otherwise, it's just a slight แต่ exchange แพน here ด้า and นะ there, โอเค trying to อยู่ take เล on ย the เพราะว่าอัน pistol นี้ก็คือเรา duels. แบบว่า As a team closing in the distance, Ash hears it, wants to back away from the wall, calls for a pop flash. อุ้ยโอ้โหคมมาก Oh, hello. Ui. Munchkin and Meteor, ปืน what's สั้นแรงจัด happening? Maybe lightning striking down in this one. Karon and Larkia. See if เจอ they แล้ว can bring this back. Ui. There they go, finding 2 kills, 1 each. Just Meteor left, marking the โอ้ angles, โห crouching down, almost let that one go, เกือบได้ boys. แล้วน่ะ Very close in the โห end. คริสโตแรงจัง Karon, the only survivor มีด่าน for เมื่อกี้ Gen ตอนที่นั่ง G ดูอ่ะ means that this ฉาก next round is DRX กับ going to Varel look อ่ะ a little มี bit ฉากที่เบน weaker ใช้ in เช the อร์ลิฟยิง purchase โอ้โห field. โหดมาก See if they can get a cheeky round or not. It's the time for Ui. T1 to start to activate in Oh, towards this classic map lang. with confidence that they're getting plants, they're getting kills, they're off to the get-go in this one. And they got the favorite Bane. Just กระสิน close, แรงจัด otherwise should แต่คุ้มมากเลยนะ avert แบบว่า how these ตัดปืนไปเยอะ upper มากเลย rounds ค่ะ could เหลือ play แค่ out. คนเดียว Genji still needs to ทั้ง kind ที่ of แบบว่า wake up เป็นแบบปืนต้อยน้อยมาก as it was so แต่เท็กเจอร์วันนี้ดูมา that, อยู่นะ perhaps หรือว่า Ziggs and อาจจะต้องดูไปนะคะ Lockett do ไม่แน่ใจว่า walk บั back ส up to the อาจจะ Oh, องค์ for ลง sure. I เหมือ mean, น there's always พี่ going to บี้ be ก็ some ได้ teaming issues just like that in the very beginning. Getting out with 2 rounds. อี so ซู for the นะคะ very อีซูแบบ beginning ว่า in เทพเจ้าลง convincing fashion for the first, sloppy in the second, but you get the job done. Set yourselves up ไม่ to แน่ shake ไม่แน่ off ว่า some อาจ of จะ those มีแบบ stage คนอง nerves. ค์ลงเหมือน Hopefully, กันนะคะ this ไม่แน่ round ใจ is going to be the good ด่าน test, นี้เป็น especially ด่าน for ด่านไม่ Ash ธรรมดา over นะคะ at this B site by his loads himself. อุ้ยโดนของมากมาย stay hidden inside of the smokes, Ui. marked on to the gate crash. Ui, Not finding kills hàng just bên yet, phía though, but mưa. will stay alive long enough for the rest of the team to Ô, get sweet. here. Double Unfortunately, duel the được không effects tỏ. of the previous round now can be felt. But 2 players with shares down. It is, yeah, the rifles that are still going to remain, right? So this is going to be a maybe workable scenario. Keep an eye on what Meteor might come in with a little bit later too, mind you. สวัสดีค่ะคุณชนินแพนด้าดังดูเหมือนกันค่ะวิดีโอของฟูเซนนั้นดังดูเมื่อวานนะคะ Spotting Larkia ฮา for now. มากจริง อยากให้มี Playing this lurk. พูดถึงวิดีโอฟูเซนนะคะ ก็แพนด้าเอ้ยใช่อะไรอ่ะ อินเทอร์เน็ตใคร Duel instead, so ไม่ใช่ just อินเทอร์เน็ตแพนด้า air แล้วกัน texture. It just buys so much Did it time man away now. from the workable spot that you're trying to get in towards this retake. It just can't come into fruition. โอ้ยฟอเรส And สวย everybody on T1 is going to get a kill in the rounds เอ่ together. นั่งดูของฟูเซนนะแพนด้าชอบดูนี่มากเลย Very อ่ะ clean ชอบดู bonus แบบว่า rounds กล้อง for ทางฝั่งของโค้ชมากเลยอ่ะ เอ้า their first buy round. อ๋อตอนที่มันกระตุกอะมันเป็นกระตุกที่แพนด้าหรือว่ากระ But ตุก these defenses Ketuk really start to look like with ki- weapons ที่ไล and ฟ์ with your อะค่ะ opponents in the server น่า fight. จะเป็นแพนด้ายังพูดดีอยู่ปะหรือแพนด้าหมุน เนี่ย Because in the ทำไมหมุน last เยอะจัง series for เกิด Gen อะไรขึ้น G, kind of, you Yes, know, refresh our memories, Komodo. 2-0 loss to DFM, Oh man. begging for a bit more from ช Gen อ G บ at times. พูดกลับมาเอ้ยอะไรอ่ะ แล้วแพนด้าก็กระตุกไปด้วยเหรอ อะไรอ่ะ ฮัลโหล อ้าว Really Yeah. awkward on that one, but here we go back into it. T1. Same pressure in towards B. ถูกทำร้ายอีกแล้ว เอาแล้วนี่ก็ชอบเข้ามาจะอ้า Izu, Buzz, just the clone. The screen this time on towards the A site. Sometimes I just miss texture being on this jet. แล้วยังพูดถึงฟู See เซ how น much เรา more เคิร์ด he's เล going to ย be able to get away with. พูดถึง But ฟูเซ for นเรา now, เคิร์ดเลย we อ๋อกำลังจะบอกว่า A ชอบดู site ชอบดูกล้องของทีมกับทีมากอะ Ouch. ของครูสกับทีที่เขาคุยกันไอ้กล้องของโค้ช Just กับ don't quite see it with the ผู้ weapon ช่วยโค้ช bottle อะ covering. ตลกดิ Zinx though trying to play around orange, but sussed out by Izu. Good trades from ใน T1 at คลิป the อะ moment, even further space ไว้ from คอม Izu อะ at the ชอบ moment มาก up เล the ย ramp. I wonder what's going to be anticipated by Texture and Ash or not. Cosmic Divide is Oh, going to throw a anti-Lady spanner in Girl. the works though for this retake and kind of allow Zinx to flourish a little bit. Hello, Sunshine. What are you doing, Meteor?
Unfortunately, not sunshine for long for Texture now, as Ash finally makes his way across, back into Cave. Perhaps a position least expected, but Stax does have it marked down. Ooh, I thought that Ash would have finished Stax off there, but only brings him quite low. 1 versus 2, both of them pretty low. Oh, Need those kills ขอ real กันดี quick อยู่ though. You don't have a อุ้ย lot of time to work with, and เฮ้ย Smoke's coming up. He looks to get the spike down halfway. A stray bullet from Stax's barrel will get him at the end. Yeah, it's something as well that I was kind of wondering over in that T1 Nongshim game too, right? When you've now got this change from T1, you've got the สวยจัด switching of the calling อัน coming เนี้ย out สง onto สารมาก Munchkin, I think new blood to the roster because of how long he's been playing. But it does change a little bit of the approach, right, for T1. It also lets Stax be a little bit more free. And I look towards that series and I'm thinking to myself, all right, there's times that Stax is able to get, you know, just more focused on towards the crosshair, more focused on towards the utility. And it's เห็ definitely น going ส to แต็ก be แล้ว a นึกถึง different ไอ้ beast that ไอ้ they're going to have to เอโร contend ส with the likes of เกมอะ Dami ที่เขา that เล่น was อะ just ripping you a ด new วง one. ตา But โต if สวย Texture อะ is able to really get ที่ activated เขา on เขียน this ประวั one, ติ it then makes me wonder, you know, how ใน is Munchkin going to call ในวิดีโอ different? ของ How is Pacific อะ Stax going to get involved เกม as โชว์ข well อง and เขา what อะ he can still try to เขาเขียน theorize ส in แต็ก those เขียน sort ประ of วัติตัวเอง equations ว่า for เป็นคนที่ himself. มีดวงตาโตสวยมาก All นะคะ these different little quick additions for both teams. Yeah, for sure. แล้วเวนรู้ทันทีว่านี่คือส Buzz, แต็กแน่นอน don't ต้อง forget ขี้โม้ too, จัด you ๆแน่ know, นะคะ certainly getting dirty สวัส on ดี a นะคะ lot of คุณ the ยา duels มา in โอ้โห that ไม่ได้เจอ series นาน on มาก the เลยแวะมาทัก duel ทาย list. สวัสดีนะคะ ยิน Neon, ดี the ที่ได้เจอ Yoru, นะ the Raze, now we get the Jet. ดีใจที่ได้เห็นและปลอดภัยดีนะคะ Yeah, T1 still made it quite the fight. Yeah. Certainly an แล upset กปืนแลกปืน series though. Leads into a very spicy couple of upper bracket matches. Right now though, this one could get pretty dirty in towards this B side. No, the standard executes going through for now. Player still alive อุ๊ย up around the เว้ยเราสแปม smoke, ไม่โดนได้ยังไงอะ around with เฮ้ยแรง shotguns as well. ปืนแรงมาก Landing the first one in. Recon going through. Off the half eyes on a couple of bandits Oh, here and there as Meteor. well, but วิดีโอ losing เกือ the บส duels ตาร์ค่ะ now means T1 gets to เฮ้ย take up space. Texture though ยัง looks ไง to sack his health and walk through, but that's where he gets สวย spotted out by สวย Meteor จัด jumping on top of the ledge. Down to the side where Oh. Izu clears out back, leaving lone Charon. โอ้โห Good pick from Munchkin. NT Just as the smoke looms as well. In death, เจน Karen ชิน will pick up เจนกับชีวัน the คู่ปรับเลย Viper's ทิ้งเกม hit as we get 3 in a row Oh. for T1. ค่ะ Looking to see if there's going to be an answer back to เขา Gen G, where I kind of เป็น wonder and consider as well how เขาเรียก early ว่าอะไร are นะ you going to be ทีม wanting to get out the operator on this defensive Power side too? นะคะ Are you going to want to be able to get that out because you've got a lot of เรียกว่าเป็น opportunities แบบว่าสอง on this map of threes with these สอง long ทีม lines หลัก that ของ can be ทาง certainly เกาหลีอยู่แล้ว devastating. นะ It's going to be brought out now by Texture at the A side of the ช่วง map นี้ไม่ได้ to ตามวาโลเลย begin. เอ้ยแบนดิตใช่ไหมคะ คุณยามาแพนด้าเองก็ไม่ได้ Flashback ใช้เลย looking นะ over คะ towards the A side ไม่ได้ as เล่น well เลย with ดี the กว่า นั่ง motive ดูอย่างเดียวนะคะ updraft and the battles that เล่น we แล้ว had เหนื่อย last week เพราะ around ช่วงนี้ there ด้วยความ on ที่ว่า Breeze. มี It's gonna be หลายอย่างให้ dimension ทำ cryptic นะคะ crash in towards A ห side ลัก for ๆ คือนอ now, น so นะช่วง this นี้นอน operator of หลักๆต้องนอน Textures นะ has to ก็เลยไม่ land, ค่อยว่า otherwise it's gonna be really awkward position to be in. Zinx providing some additional Oi! support. It's gonna be a close no scope, but now Oi! Meteor firing back. Zinx still trying to land some สอง shots through, but it's not เฉย happening. Meteor ทุกอย่างเร็วมาก crashes in ทุกอย่าง instead. เกิดขึ้นแล้วมาก Just แล้ว Karen ตัวนี้ก็2-2ซะแล้วนะคะ Plant down, Oi, oi. Meteor, look at the stars that are Timing goingว่ะ to be available. Stacks, though, can't get Why? out with this Hunter's Fury. Charon should be dead to rights. อุ้ยสวย And down he goes. Ash hopping on up as well. Footsteps heard. And it's just Oh. Meteor onto the off angle to find the สวยจัด third. Yeah, just the Len firstดี two จัด rounds of this half so far for Gen G. Since T1 got weapons in their hands, they have certainly been looking like Team 1, this super team that everyone is expecting them to kind of Time come out out เลย with นะ right now. Even the like โอ้โหโอ้มิทีออเดินดีมิทีออเดินดีมาก วันนี้ก็วันศุกร์ด้วยเนาะ หลายคนก็น่าจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ทำงานก็เดินทางปลอดภัยนะ
บีเปลี่ยนไปนิดหน่อยหรือเปล่านะครับเห็นมุมแปลกๆโอ้ยคุณยามะแพนด้าบอกเลยว่าบีเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะเปลี่ยนจนแบบแทบจะไม่เหมือนเดิมเลยอะเวิร์กใหม่มากแล้วตอนนี้แมปแคบลงมากๆเลยค่ะถ้ายังไงลองดูนะคะแพนด้าเองก็ไม่ยังไม่ได้สำรวจแมปเลยค่ะด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกอะแพนด้าไม่เล่นเลยช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอุ๊ยเออกะจะเล่นเร็วไม่ได้นะคะโอ๊ย nice shot nice shot เอ่อเปลี่ยนไปเยอะอยู่เหมือนกันค่ะทั้งตรงกลางเองทั้ง A เองทั้งฝั่ง B เองก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะคะแล้วแคบลงด้วยมุมเหมือนเปลี่ยนหมดอุ๊ยขอบคุณนะคะ Yoru was over ยัง at ไม่มีส B. ติอีกแล้ว How are you maneuvering around the map now together? Well, you're แต่ gonna แพน try ด้า and เราลิข figure สิ out ทธิ์เย where อะมาก this เลย Yoru is going to be coming from though. Scoping out everything from Zinx. It's going to เดี๋ยว retreat ลองดู the ไม่ให้ใหม่ Vandal, อาจ which จะ if ต้อง he ยู gets เสียง that as his only prize ยู here, ใหม่ it's not the worst thing. There's T1 still a lot of time to decide how they want to try and end this round. Take a look at Meteor once อุ๊ย again. คม Zinx at ใน least ช็อต still ว่า plants his feet firmly เฮ้ย down ซิง on เขา the จะ B กำเนิดหรือ site. เปล่า Another kill to his name. Karen now onto the Bucky, landing a kill against the โอ้ definite marker for ค them. ม Ash marks down into doors, and all of a sudden, one by one, T1's players go down. We've seen how sharp Ash is with pistols. 30 seconds left. Throwing them back towards Abyss, where he just locked down that A site, tap upon tap. Super rapid. โอ้โห Lakia's just going to do the same. เล่นดี 3 จัด rounds to come through ค for ม Gen G ม on าก the back of เขา their ตื่นแล้วเป timeout. ล่า Will make them look to maybe answer back in this first half of their own map choice. Which would be lovely. I mean, แต่ว่าคิดว่าอันเนี้ย all เดิน maps เดิน to ไอ้นี่ pick ไปนิดนึง Breeze, I think. As is the sentiment from our desk as well, would be a pretty good map to face off against T1 on. โอ้โห แต่ละคนเดินเข้า Would เป้า have จ been ริง spicy if it was the last map เออ in แพ the นด้ารู้สึก series. ว่า I ตึง think มา with ก the opener though, เอาจ you're ริง kind ๆ of อ่ะ on ถาม the ว่า playing ที field วัน of จะชนะ Gen ไหม G. กับเจน It's got จี to be แพ a นด้าว่า 2-1 50-50 maybe. มากเลยนะ Try and seal the deal in this one. คือถ้าสมมติว่าเจนแบบ 2-0 ลั่น would be หรือว่าเล่นแบบ Well, Tall ask, I think. I think เล่น a เนียบ toss ขึ้น is มา a ทีวัน bit ก็ of a มี way to put it. T1 it would be a slap in the face, sure to fall over again. Right Let's now, see how this จ one ริงๆแอบ goes. รู้สึกว่า Overwhelming เจน forces จี in towards the B side again. คือพูดไม่ได้เลย All อ่ะ 10 ไม่รู้เลยว่าจะเล่น Cosmic ยัง Divide, ไง but Ash เพ staying ราะว่า tucked inside of the smoke อยู่กับ alongside การเล่น Zinx ดีๆ towards the นะ back. Will be able to find a little bit more. Meteor getting taken down. Ash then killing off the spike carrier who was trying to find safe passage in. Now it makes things really sticky for T1. Buzz trying to unstick himself, but Texture goes through. Just Dex left, tucked underneath window, spots out Zinx, but Texture puncturing through with the operator towards the back. สี่ And ตึ tied งว่ะ up just like that as well. The Thrifty into the rifle round, looking pretty convincing in that one for Gen G. Maybe say bailed out of a problematic position as well with all of the util that's going on down. Hunter's Fury in the mix. You got to dance around that if you're T1. A Cosmic Divide you try to navigate around as well. And Ash is just adding insult to injury, dancing around the site, buying time, making things very unfortunate for T1. There's a tied game now. Will start to impact the economy of T1 if this one slips up. Which really could happen. Gen G pulling T1 Wait, into wait, the wait, mud right now. Early peak backs off. Looks to re-get on the line though, and a bit of a power play too, whichever way T1 want to ส try วัส and ดี play นะคะ this คุณ one. เน You จลาสวัส need ดี to อีก have ครั้ a งหนึ่งนะคะ flash เกมตึงใช่ on เกม this ตึงมาก line to off-put Texture, but it's even a to and fro with Lakia playing up at the nest. There's going to be some good mid-round decision-making for both of these squads. A little bit with Zinx marking down the door as well, but also keeping in mind อุ๊ย that Meteor has been lurking. เจอพลังแห่งการ Stacks, สแปม though, now just going through with the spam, the dash as โอ้ well. สวย Really bypasses and throws off Texture's เล่น crosshair ฉีก placement. เป้าดีจ้ะ Just Ash on the B site. อ้าว Can't อุ๊ย quite ส hold วย on to it. Now making a อุ้ย move. เดินดี Swapping มาก back onto Meteor. And he's Also just get got to crashing away. he's just got to fall out of that fight. You don't want to be playing it, and neither did Gen G, you feel like, in this current situation. Plant going down. ตอนนี้ต้องเซฟ Maximize แล้วละ who มั้ง gets the น่าจะ ult สู้ off ไม่ the ได้ back แห of ละ that. นะคะ He zoot one away from dimensional น่าจะ drift เซฟแล้ว in towards the next round. I'm just kind of เออ waltzing แต่ว่า my เดี๋ยว way นี้ through นี่ this map, seeing เล่นสองสโม how ก the นี่ players are พอแบบ you know, ใหญ่ๆ spotting แบบนี้ util and ยังไง everything like ก็ this. อุ้ย For our Vipers, แล้ว the ไทมิ่ง big หรือเปล่า time นะ is kind of highlighting a ชะ little ตา bit ขาด earlier แล้ว as มิ a เดีย duel that he's very excited for as Meteor loses his life there. Munchkin
Yes. Right, on the attacking side, seeing in international play at the moment overseas, a lot of teams on this map for the Vipers throwing in their poison orbs in towards ต้อง Nest, บอก right, เลย to ว่า open up ตอน an นี้นี่ avenue แบบ in ว่า towards some B splits 2 to ส have โม that กแบบ pressure. ใหญ่นี้ต้องมาจ Wasn't ริง that too much here? Just a couple of different plays that teams are opting for, right? Double controller, double initiators versus double duelists, which is the latter seemingly more adopted at the moment. ดับเบิล interesting. ดูลิสดับเบิลสโมกนะคะ Now, singular agents can be Smoke played so 2 differently as well with teams. ดูลิส Team 2 one นะคะแล้วก็อินิ Come เชียเตอ away ร์ and 1 break that double streak that Gen G did manage to find. ใช่เดินเกมง่ายใหญ่ง่ายนึกถึงฟุตเซนเลยอะที่เล่นแบบ2เซนติเนียลปะไม่แน่ใจอะ Through with the fights, but ที่หรืออะไรหรือมี2ตัว back on into นะ a คะ T1. เล่นแบบฉีก This มาก time going towards A. Texture is here with the operator. Zinx with all the โอ use เค of นะ close อุ้ยแล้วเขา TP เลือก as ไซด์กัน well ถู that ก will จัด go อะ up the ramp for a quick rotate towards B if required. I really am waiting for Buzz to see what sort of activations he can come out with on this jet. อุ้ย on แล้ว this รู้ attacking เลยนะ side. เนี่ย So ว่า far แบบ at อ the ยู่กัน bottom เย for อะแค่ไหน T1, now the drift coming on through to spot out all the information. ไม่อยู่ Izu เยอะจัด trying to help the team as Buzz falls อุ้ยแล้ว first. โดนสแปมห There รือ goes เปล่า the pop flash from Zinx. Trying to get out of สวย dodge. Izu will jump on in Randy with the เลย shorty. Lakia with additional อุ้ยถ้าเกิดว่าแบบ back sight. ถ้าเกิดว่าโดน Still โด though, น with ก the ด pit เข้าไปได้ up ไง now makes ว้า things a lot more troublesome. Yeah, you feel like Lakia might have to ไม่ try and ตาย use แน่ the drone in this วิ situation ดีโอตา to ขาดแล้ว figure out what's happening Video. inside that pit. วิดีโอ Doesn't feel safe enough to do it None though. yet. Just goes for the wide swing against Meteor, a known quantity. Stacks now. Playing off towards the back of Cubbies. A couple of shock darts and everything. Then goes the drone. Just to try and suss out Munchkin. Who Got him. should have been spotted, and there he goes. In for the kills, in for the sprays, but Stacks and Munchkin Munchkin. answer back. Munchkin still alive, Oh, swapped weapons, but sussed out at nice. the end thanksเรา to ทัน him ด้วย being นะอีกนิด surrounded เดียว by เอง Texture and Ash. โหเอ็นทีค่ะเอ็นทีโหตึงจัดเลยว่ะ In the chaos, trying to figure out วันนี้จะได้ everything นอน and กี่ keep โม a ง level 3 ทุ่ม head there as well. Very well could have been a วันนี้3 ทุ่ม scenario ได้แล้ว where เว้ we ย see some players แบบ try 3 and let's go overheat in those moments as well, เอ็นที right? ค่ะ If Lakia doesn't play that เอ้ยก็ together 2 with his สโมกเหรอ teammate coming in through the wood doors, จริงเหรอ if he จำ goes ไม่ได้ by ละ himself in that จำได้ว่ามีโอเมน situation, คนหนึ่ง it's อะ a pretty paramount duel that he wins against Izu as well to keep things in a workable state. He falls, you don't get the drone in towards the pit, you maybe see the world in which it just does go very nicely towards Munchkin's ผม favor. We tie up yet again. มีแววแบบ3จริงมีแววมาก Things คือแบบ closer ตึง once มาก more. Oh. We've always seen a bit of a lurk in through mid, right? In through Munchkin, in through Meteor. See how they're going to play that โอ้โห one. ตึง Stacks แล้วเท็ก rather. เจอร์วันนี้แบบ Gonna ค pay ม some มาก tax in this round. Can't quite evade that for now. He's just losing all his money for free. At least Buzz Investment's gone. will be able to pick up that rifle while still having the blades, trying to get the rotations across on the A site. And Toxic Screen is just going to stall everything for T1 and not let them get anywhere. The mid-deep line from Zinx too. Gotta wait and see what the ทีนี้อาจ timing จะ does ต้อง look ดู like ว่าทาง for ฝั่งเจน Meteor จีบุก popping ได้ that หรือเปล่า แต่ Nebula as พุ่งตรง well. นะแพนด้ารู้สึกว่า Still got a ทาง pretty ฝั่ง good ของด้วยลิส crossfire ทางฝั่งเจน of จี sorts เท็ก over เจอ at ร์ the ยั A ง site. ยัง A แบบ tucked wall that Karen ลวด can ลาย play ดี with กว่านะ when that toxic screen is up. อุ้ยแล้วเห็นนะ Portal's just Who's closed, away? so he has to make a decision, and he decides to go right at โอ้ this โห moment. ไม่ได้ดูหลั Catches ง it square in the back. Munchkin he- goes down. The rest of the team trying to pick up Well the done, pace, Dizat. but still you got to watch out for Lakia, who just took โอ down เคเท Meteor. สวยอยู่ And there it 2 goes 3ชนะได้อยู่ again. วินเนเบิลวินเนเบิล Meteor managing to sneak through alongside แต่ his มิเทโอ opponent's อะ cosmic ไทมิ่ง divide. อะไท He's มิ่ง put อะ himself มุ in ม a เยอะเหลือ pretty เกิน sneaky position here, to be honest with you. Do they read it? Warning signals on the mini map. แล้วเห็นแล้ว1 คน Trying to jiggle back and forth, and there he goes. โอ้โห Gets off the ที first at least, but Texture answering back with this operator of his, continuing to wreak havoc. He dives forward, forcing Izu away. Tries to find some safe space. Allows for his opponents to get the tap เออแล้ว off ไม่แน่ใจ at ว่าอยู่ least. ตรงไหนแล้วนั่นน่ะ And then makes the เออรู้ move. แล้ว Looks for a couple of โอ้ taps, ที but ค่ะ there goes Texture! โอ้เท็กเจอร์คมมากจริง This operator is starting to become a nuisance for T1, that's for คือ sure. แพนด้ารู้สึกว่า Texture ดู gets on these lines. เท็กเจอร์เล่นดี Seeing that name in the kill feed, you're seeing Texture- Trace and the rest of the Texture team คม on the มาก back of อะ those shots as well. ผมคิดว่ามันบุกง่ายกว่าเพราะว่า Opening เป็นเจ็ต things ฝั่ง up เจน onto เฮ้ย Stacks nicely, เจ็ต closing ฝั่ง it in เจน the เลย end as มีเจ็ต well. ทั้งคู่ไม่ใช่หรอ เป็นดับเบิลดูได้2 ฝั่งนะคะ
And a เจ็ด ton โย of นรู้ players สองฝั่ง coming เลยนะ through from Gen G in that บัตก็เล่น round. เจ็ดนะคะ I mentioned that toxic screen little pocket that Karen had to play with as well. Unfortunately for him, the wall was down, not up for him to sneak in towards. สวัสดีนะคะ Timeout for สวัสดีนะคะคุณอ้ายมา4 คนนะคะโอ้โหตึงมาก คือเรียกว่าแบบฝั่งหนึ่งได้แต้มฝั่งหนึ่งได้แต้มอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องตามมาติดๆเลยนะเออ ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆนะคะ วันนี้แบบ3แน่เลยว่า แพนด้าจะได้ออกกำลังไหมเนี่ยวันเนี้ยอาจจะต้องออกพรุ่งนี้แทนนะคะ จริงๆวันนี้ช่วงนี้ว่าจะออกกำลังกายทุกวันนะเพราะว่าช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เออเขาคนแคสเตอร์พูดเหมือนแพนด้าเลยว่าตอนนี้เหมือนแบบว่า texture เนี่ย outperform ก็คือเหมือนแบบว่า เล่นได้โดดเด่นกว่าทางฝั่งของT1 ทางฝั่งของบัสนะคะ อันนี้ต้องยอมรับนะว่าตอนนี้เนี่ย จริงๆ มันอาจจะเป็นลักษณะเรียกว่ามันเป็นฝั่งบุกกับฝั่งกันก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าพูดตามตรงอ่ะบัสเป็นตัวเข้าเนาะใช้คำนี้แล้วกันนะบัสเป็นตัวเข้าแล้วเป็นฝั่งบุกอะยังไงเป็นตัวฉีกเป้าให้เพื่อนอะมันก็ต้องยอมโดนเทรดอะคือมันอาจจะต้องเขาเรียกว่าค่อนข้างแตกต่างกับฝั่งของ texture ที่เป็นฝั่งกันเนาะแล้วถือออฟยิงอย่างเงี้ยนะคะแพนด้าว่า แล้วต้องยอมรับว่าอ่านเกมค่อนข้างดีนะเจนดีอะอุ้ยลืมเปิดเสียงขอบคุณที่บอกตัวเอง drop this to get in towards the site. It does feel like this is going to be a very ออกกำลัง big กายเผื่ออบรม challenge นัก for เท T1 to บ้า get into a post-plant scenario, retaining that with the backed up site that Gen G do have here. So Hunter's Fury is in, and it's good. Not too bad. Still could need a little bit more though because Texture's still alive. Off with Karen onto this judge, but managed to take him down. But there goes Texture once again. Lakia once more marking down Meteor as texture คือ well. คำตอบ What มาก does Stacks do now? 1 versus 2 knows that they're split. แพนด้าว่า Doesn't ใช่ wanna แพ go นด้า into ต้อง Mr. ดูว่า Rainbow ทางฝั่ง and T1 Texture at น่ะ the จะ moment, สา it มารถกันได้ seems. ดี So แค่ไหนนะคะ Lakia อย่างที่เป็นแต่ว่าแพนด้าก็ยังคิดอยู่อย่างที่บอกไปนะว่า Where do you think he's ด้วย just ความที่ว่า retreated ทาง in ฝั่งบัส towards? He's เนี่ย standing on ได้ the น้อยก็ corpse ไม่แปลกเพราะว่าต้องเป็นคนฉีกเป้า of ให้ his เพื่อนเนาะ opponent. แล้วพอมัน Well, you เป็นแบบนั้น expect ยังไง that. มันก็ต้องนี่อยู่ดี Halls is just going to have to retreat. Now the position's known. If you're Gen G, you're playing this together. Hell, Lakia can even just rip the Hunter's Fury early here if he wants to when the plant goes down. And it can buy some good time. Right up for Texture to get into position. And there โอ้โห it เท็ก is. เจอร์ว่ะ Just as soon as he found a little safe เท็กเจอร์ spot. คมจริง 7 เท็ก to เจอร์กับ 5 เจ็ด at ค the ม end of the จ้า first half for Gen G. And the argument's made. Miss Cool. 4K in that round as well as Texture picks up 4 kills. Operator for 2. Bladestorm for 2. Very nicely done. Feels like he's back home on this map that once was played here and there for Gen G. โอ้โหไหลโผล่นิดเดียว แต่ว่าทำได้ดีแล้วล่ะ ไม่งั้นมันก็ไม่มีที่ลงอะเนาะ No. That was out of play, but you bring it back to ใช่ อย่างน้อย 2024. ก็ You ยัง bring ไม่ it ห่างกันมาก back อันนี้ก็ towards ดี their ค่ะ เดี๋ยวเราจะ Masters ต้องดู affairs. ว่าทางฝั่งของ It was a map that T1 had จะ some กัน pretty ยังไง good นะคะ wins from them. แต่ค่อนข้างเชื่อมั่นนะ But ว่า it's also a T1 map เนี่ย that had แบบ some อื่นอาจจะทำได้ดีกว่า changes. นี้ We've เพราะว่า had ประส new บการณ์ agents จะเยอะอ involved. ยู่ We've had new metas be นะ developed. คะ It's a very different พนาว่าต้องลองดูนะ feeling คะ that we ต้อง get on ลอง Valorant ดูว่า today ทางฝั่ง as ของ opposed to แบบ 2024. อื่นนะคะ Especially แบ when บ you 2 think จะเป็น Gen ยังไง G แต่ as คิดว่า well, ถ้า right? แบบ The 2 อ่ะ 2024 T1 น่า Gen จะ G ได้อยู่ squad นะแต่ต้อง was ดูแบบพูลด้วย the squad. Lakia was a part of that. Yeah, they've got the core. They've still got a core. พูดเหมือนรู้ดีนะคะไม่ใช่นะคะหลายอย่างบางครั้งแพนด้าก็ฟังมาจาก That's why คนอื่นนะ while things might seem friendly between the teams, they are also starting to tense up with the way the scoreline is shaping up. And that's why you see that timeout deployed as well at the end of 11, start of 12, right? T1 know that the 6-6 scoreline is going to be quite different to a 7-5, especially if pistol doesn't go your way. You start to see Gen G peel in front a little bit more. From our outside view. 8 international trophies. Man. Just missing the champs one though still. Maybe 2026 is our year. Maybe. Certainly hope สวัสดีคุณ for เจีย that. ค่ะ Right now, okay, well, a quick แต่ลองดู execute นะคะ goes ว่าจะ through เข้ากันยังไงบ้าง T1. A อุ้ย delayed แล้วเขา approach ใช้ down แผน elbow. Mate, they're so ใช้ close แผน towards แบบ this ใช้ one. You've กลุ่ got ม to ห be มู่ very itchy on this trigger finger. โอ้สวยดิ Oh,
ค่อยๆค่อยๆแบบว่าจัดการทีละฝั่งแน่เลย What a way to say it. Nice on Komodo. 5v4. อุ้ย Meteor again. Is he going to be able to find something here? It's a bit of an ambitious play from Texture. Now spotted out. He's got to get out of dodge. He's got too much heat towards him, and he's not going to get bailed out. How does he get away with one? He does. สวย But T1 still come out on top. Yeah, and that's numbers for you. 4v2. What a smart decision to kind of hold things off while Gen G expected them to continue to approach back B main. Karon, though, quick to alert. We'll be able to find one shot, Meteor, for the trade, and that leaves Lakia alone onto this classic, trying to dance around. What shit? Double back and forth, and now oh my god, what? Izu might have to spike halfway, but can he really stick it all the way? Oh my god! He stuck the defuse. T1 takes the pistol. Oh my god, Izu nice one. There is such amusement in this game. The meme lives on. Where have we seen a little spinny boy get a massive defuse หลังจากที่ไม่ได้ before เห็นคนส for ปิน the win essentially on a map? มาสักพักนะคะ Sunset. โอ้โห That's คิด map ถึง score. เหลือเกินนะคะ นึกถึงฉากโฟเซเกนนะคะใช้โอเมน That's always กู้ comical. สปินตัวนะคะ Oh my god. To be fair, he doesn't spin. He doesn't nice win. one nice one โอ้โหมูเบนต์อะเอามูเบน That's ต์อะ true. Right? Can't argue with that. Logic, No, sir. Logic speaking for itself. Pistol round secured by T1, albeit very, very close. อุ้ยมูเบนต์ว่ะมูเบน Take ต์ the lead nonetheless with the guns. Trying to even out the score for now. Going down middle. สวัสดีค่ะคุณวิวาสวัสดีค่ะเป็นมาทักทายผมต้องไปเคลียร์กันบ้านต่อวิสู้ๆกันบ้านนะคะขอให้ทำเสร็จไวๆนะ that spike. Get the B main orb here. Prioritized on towards Zinx. Interesting considering how far forward Lakia is with his Hunter's Fury. Karon เนี่ยบัณฑิตนะคะ showcasing bandits. แล้วรู้แล้วนะคะ Can ว่า be น่า a จะไปฝั่ powerful งนู้ weapon น in นะ these คะ sort of scenarios. คิดว่าน่าจะ Up close and personal, น่าจะ if you're รู้ not กันอยู่ investing นะคะ in แล้ว the นี่ full น่าจะ shield. อ๋อ Izu. เข้าเอลโบมานะคะเช็คละเอียด Now the มาก spike retrieved, they will regroup. They will find the gap in the map as well over towards this B site that is going to hold no team โอ้แล้วเช็คสุดเลยอ่ะแล้ว They เช็ค get สุ the ด choice จัด of อ่ะ wall, they get the choice of utility to go on in. They will eventually realize and recognize, well, no one's here. Where do we want to plan for? โอเค 30 seconds left. Main, which Let's is check. exactly where T1 Let's is do- approaching. Ash will spot them out. Got to play close angles here with these pistols, though, because at the distance, I mean, the sheriffs, the classics aren't going to do too much, you'd assume. The sheriffs, the bandit, certainly could. So everybody's going to be playing มัน together จะ at เข้า the ยัง back ไง of B here. ล่ะแบ่งเข้านะคะ The question is, what does T1 have? They have to make a move soon สอง enough. คนทั้งเข้าเมนนะคะ Oh, the scan. He's got all his abilities. Ui, Scan does go through, à! but Karon just spams Ui, anyway. เจอพลัง There แห่ง goes พระราม shock เข้าไป darts back and forth. One land on Karon. Meteor out towards the back, and all of a sudden you're seeing players drop all over the site. Buzz trying to stay โอ้ alive, เอ็น but ทีเอ็นที only finding โอ้ one. The second round is going to be gathered โอ้เสียดายเลย by อะ Gen ส่งเสียดายครับ G. A pretty much thrifty variety there. That's a big oopsie. What is it today with teams not able to find their second round after a pistol, huh? I can't tell you. There's just a feeling in โอ้ the เอ็นที air. ค่ะ Letting your opponents Oh. plant the spike though is. I mean, they kind Oh, of had to in the that spam scenario, gap. right? You take Oh. gamble as T1. แต่เพราะมันมีสโมกเยอะอย่างนี้เล่นยากจริง And เนาะ you just group up in two pairs. There's always going to be a gap around โอ้ the โห map and that sort of เมาส์เร็ว play. มากถึงเจอ It's And a round unfortunate. stolen by Gen G. Now the money is just gone and absent แต่ for แต่ this ก็ยัง round พูด for ยากนะคะ T1. ว่าจะออกมาเป็น Gen ยัง G ไง might นะ be able to siphon อุ้ย themselves สวย a little นี่ Oh my goodness. พลังแห่งคลาสสิกอีกแล้ว bit. Silly. Hey, it works. คลาสสิก Yeah, แรง I mean, ตลอด any ถ้า kill ไม่ได้ you อยู่ can ในมือของ cheese เรา is นะคะ always going to be valuable. แบบบรีสเหรอคะแบบบรีสเป็นตัวเลือกของเจนจีนะคะ He Big really wants fight. the gun. Ui, Stab alay à? through and through. Buzz low HP still has to อุ้ย pull โอ้ that, ย but little 9mm booter for สู้ไม่ได้ Spectre. Instead of สู้ that ไม่ได้ shot. นี่คือสแปมสู้ไม่ได้นะคะ At least everyone's not throwing their lives to try Okay. and retrieve that bulldog. คลาสสิกแรงเสมอถ้าอยู่ใน Draw มือ out ขอ a งฝั่ง little ต bit รง more ข้ามนะ utility คะ from Gen G before they decide to ultimately scale up in towards this A site that is going to be อุ้ยแล้วเขาจะเข้าจริงเหรอแล้ว by นั the วเลย looks นะ of น่ะ things where things will end. ถ้า Yeah, เข้า the นี่คือนัว drone, เลยนะน่ะ however, from Stacks, it'll ได้สนุกสนานแน่ potentially นอน just have นะคะ gotten the shoulder out of a couple of them, but as Team 1, you're not really budging wow. from this site anyways here. ถึงเวลาแล้ว Just hoping. ถึงเวลาแล้ว
Yeah, what are you? ใครจะสแปม Meteors, สนุก I'm กว่ากัน guessing there might be a bit of a flank potential to come on out. 30 seconds to go. ยังไงต้องเข้ายังไงต้องเข้าแล้ว Go time. Especially with that recon going through. Snake fight completely dodged, but Munchkin will just waltz right on through. Finds a shot anyway, nonetheless. Gen G still having their time on this site. And down 96 goes ก็ยัง Spike ตามได้อยู่นะ3ราวนะคะ ถ้าเกิดว่าจับทางได้ไทม์เอาท์หน่อยไหม So far looking pretty good for Gen G. How they're navigating things ไม่ on ทัน this ด้วยนะ side, and also how their defenses did look. Is it a slow start for T1? Did Solo whip them into shape in the previous week after what he said was โอ้ probably จะ the ออก worst ไปแล้วหลบไม่ that he's ทัน ever นะ seen his team อุ้ย be. อุ้ย them into shape. พลังแห่งการสแปม maybe. เห็นแล้วก็รู้สึกว่าการสแปมต้องช่วยมีประโยชน์เหลือเกิน Trying to walk away with the lead now. Really makes you wonder what else can T1 do. Got the stars อุ้ย set แล้ว up. เขากลับมาอีกแล้วค่ะ เขากลับมาที่ A อีกแล้ว That's all 5 in main for Gen G. They are just going to double dive in towards this site, you would assume. โอ้ย There เข้ามาแล้ว goes โอ้เข้ามาเร็ว Texture จัด to lead the charge. ตอนนี้ Flashes ยังเล่นระวังนิด layering นึงนะคะเพราะ from ว่า one ยังเป็น layering อุ้ย in. สวย A ดิ little advice for Zinx. Didn't อุ้ย have ส anyone วย else to assist him, nor did Texture. อ้าว Uh-oh. โดนสแปม Oh, จะตาย that แล้ is วล่ะ just the domino effect. One by one, starting to dwindle. Karen trying to watch down to the angles, play it safe, tuck behind cover. But unfortunately, his team has fallen all around him. He finds a quick double just for himself. He's going to need so much more. Unfortunately, that's where Izu says, that's enough. Yeah, T1. สวัสดี gonna นะคะ answer สวัสดีคุณ back. ลิปเปอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ A little bit of damage done to them, but เออ they แล้วก็พอ certainly gave it a good crack in the very beginning to win the round, swatting Texture and swatting Zinx. แบบ You สาม might แล้ว wanna see โอ a little ที bit more, โอทีสามแบบ further utility or further bodies as Gen G before you ไม่ได้ละ hit that gate crash deep เหนื่อย towards นะ the site. ปวดหัวเลยนะ They're too ambitious for โอ้ him โห to just. สามแบบก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ถ้าโอทีสามแบบนี้จะเหนื่อยมากเลยนะ It's the first time Mèo we're nè. seeing these teams play this map for kickoff and together as these แพ squads. นด้าอยู่ไม่ไหวนะ แต่ถ้าโอทีสามแบบจริงๆเนี่ยแพนด้าจอกกำลังกายไปด้วยแล้วดูไปด้วยนะ Multiple Ờ. rounds, all 5 together. แพนด้าจะทำโยคะไปด้วยนะคะ Towards, หายใจเข้าหายใจออก leaving, Munchkin or Meteor แล้วก็จะนั่งดูไปด้วย Well, it will help them อะไร with อะ a split approach at the very least, in with the Hunter's Fury, but now Texture getting caught out by Izu. You mark out some of their positions, but you start to lose players left and right as well. เว้ยแล้วเขาเดิน Zinx and ดี Karen จัด working off information. Buzz still alive though. His opponents are pretty low, but Oh, Karen indeed. heads on. Now Meteor and Stax arriving on the crime scene. Shock dart in from Stacks could finish. แล้วจะ Karen. เห็นแอช Gonna หรือเปล่า tickle Larkia here for a bit of damage as Ash plays in mid โอ้ and finds the right timing เดิน onto ดี Meteor, จัด not เลย clearing มองไม่เห็น corners. ด้วย Stacks. 1 versus 3. Steps into the Lion's Den. Steps out for a brief breather, but right around the corners as well. Everyone's spotting and marking him. He does get one at the very least. 11 HP. There's no way you're getting back in towards this one though. 17 Decay เหรอ in the ก็ pit. ยังได้ Time อยู่ a นะ tick แต่ in. ถ้าเกิดว่าไหลเนี่ยไม่ไหว You'd นะ assume there's that star on the floor, which we can confirm by a radar. This is Oh. just a situation that you're not getting out of this one. He's heard the footsteps of ใช่ Ash. แพนด้าว่าต้องพอแล้วล่ะ So he's ต้อง gotta be a ไท little ม์ bit เอาท์นั่น careful แหละ that this kill might be ไม่งั้น coming ไหลนะ to get him. Wow. He will dink him immediately. It's nice Oh, done wow. for Stacks to Stack ไม่ยอม hold ให้ on ปื to น this ว่ะ rifle. He'll also hold on to a little bit of this utility in towards the next round as Gen G do manage to find double digits first in this map of Breeze to start off. You know, what last year stuff would be a massive, massive match. It still is a massive match this year. It just feels like โอ้ it's got a แพน little ด้า bit ว่า of ต a อนนี้ different ตอนนี้ aura เจนจี around ให้ของ it for ให้ the ของ middle ดีกว่า bracket as opposed to something like a semi-final, a final. Timeout. เอานี่ไง Got มา a long ways to go, exactly. Well, เพราะว่าไทม์เอาท์ไปแล้วอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ยังต้อง buckets. time out แหละ I ไม่ mean, งั้น even น่าไหล round by จริง round, they can look a little bit different, right? วันนี้บัสยังไม่ค่อยตื่นนะคะ Last series for me, Lakio was definitely more in the reactive เจ็กเจอ department. นี่แบบ As ตื่น opposed ต้น to เก being a ม little มา bit ก more, proactive initiative แต่เอาจริงๆถ้า early สมมติ on, ชนะได้ making นี่ the ต้อง clear decisions instead of just ทางฝั่ง playing เจน on the จี back of นี่ what ต้อง your บอกเลย opponent's ว่า throwing เท your เจอร์ way. แบบเอามากอะเทเจอร์ It ยิง is คม looking a มาก little bit more decisive for Gen G. While T1 tries to แบบไม่ถูกใจบัส anything around ก็เป็นไป K. ได้อยู่นะ เพราะว่าแบบนี้เจนจีเป็นคนเลือกนะคะ แล้วแพนด้าก็รู้สึกว่าเจนจีดูจะ Happy ดู to จะเดิน play แบบดูจะเล่นอย่างแบบสบายใจมากกว่านะ As is how you อุ้ย play after a อุ้ยคารอน timeout. เกือบ Sustaining a bit of damage though. ฮะทำอะไรน่ะ ใช้อะไรยิง อ๋อบัสเจอร์ Funnily enough, it's Caron that takes the damage, and he's not the point man. But he is one that you would be reliant upon to try and close a couple rounds, perhaps, especially against the pistols here. One Phantom of Buzz. See you later, Meteor. As now Izu up for the challenge. โอ้ย He บีฟ falters นิดเดียว too. เองอันที่ Unlucky. Genji ตอนนี้ continues to แพ move น on ด้า up, ว่า and of course, of all the players โดย to ลิ take ด the บีฟ duels, ดีกว่า Texture นะ is one of the ones who want to ใช้ charge คำนี้ them with. 3 on the site, on A from T1. Can they kind of stay alive? Texture Can they do finding some them damage? here would get closer to the Blade Storm. You'd love that soon. Especially with this Outlaw. A lot of potential damage. The first one falls. Starting to waltz on through for a little bit more as well โอ now. เวนที As ค่ะ he น่า does จะจีจี eventually แบบหนึ่ง complete ละ up towards that Blade Storm that you mentioned. Yep, picking that up in towards the next round, so you can hold on to that Outlaw or toss it to the way side and upgrade your gun, so we'll see. There definitely is a path to victory here for Gen G, and I think they can smell it at the moment. Making the right decisions, right calls, having some pretty good layering for my liking as well. โอ้คมจัด But do we have จริง T1 น่าจะไปรอ now เล่นบ่ายละ look a little bit more potent on this side of the defense variety? Lots of ults to back them up. Buzz with the op. But really, where is Buzz? He's อืม on another บัส planet at ไม่ the ค่อย moment. ตื่นเลยนะคะ We don't ป want ก him to ติ be แล้ว Mr. จะ Lightning. เล่น We need ได้ him ดี here. กว่านี้เนาะ Yeah, not the most present. Look back to โอ้เฮ้ย Lands แพ the นด้าว่า shot เราต้อง on เคิร์ด towards เขาเยอะๆแล้วล่ะ six. He tries to land another flick, but Ooh, still nice needing to flick keep ว่ะ this operator online. Ah! Texture just closes in the distance for a โอ้เทคเจอร์ triple. ว่ะ Stacks and Munchkin, who has to find the long rotation อะไร across. อ่ะ Ooh, I think Stacks was Oh. spotted. They're looking for the double swing together. Very shit. nicely done. And Munchkin. Red. โห Wailakia. โอ้เทคเจอร์ Can't get the job done. Come on. A slight opportunity for Munchkin perhaps does have a bit of time to work with, but ONG. outside of the smoke, no sir, no chance whatsoever. โอ้เทคเจอร์ลั่นจัด And เลยว่ะ then there was map point for Gen G. 5 of them to play for on this attacking side that has just been very destructive. Yeah, Buzz gets the no scope, but you can shoot reliant on โอ้ that. โหแต่ช็อตนี้โหดจริง It's a bit of luck in there, but texture Oh. really. Yep. Sealing the deal เสี on ยดาย that เทรดไม่ได้ round. อะ You've got the angles being coordinated เทรดไม่ดี nicely by Gen G as well. Lovely bit of แต่ต้องดูแบบอื่นแบบนี้มันกว้างอ่ะแพนด้าว่า Now เทค he's เจอ back on ร์ the outlaw, ที่เล่น man. เล่นออฟเก่งเจ็ด I เก่ง mean, it's อ่ะ wise. ที่คนเล่นค่อนข้างเยอะ Three ค่ะ members on the side of T1 have แต่ต้องดู the แบบ line อื่น shields, ว่าเป็น the ยังไง regen บ้างนะ shields, เพราะว่า and down to the Guardians. แบบนี้ก็เจนจีเป็นคน Doesn't เลือกมานะคะ really matter if you've แล้ว got พูด 5 ยากอ่ะแบบ ultimates เขา for เราเก่งก็ T1. เยอะเนาะพูดไม่ If ได้อะ this is a round that they have to invest a lot of them แบบ to try วัน and น่าจะ win, จี Gen จี G ละ can be เดี๋ยวต้องลองไปดูแบบ happy สอง with that นะ and just recognize, all right, next round's weaker for them. ถ้าเกิดว่า Just เจ put น it จี there. สองศูนย์ They've ที got วัน enough ขึ้นมา money ล่ะ to reinvest as well. And it's taking โหดเลยนะ things relatively แต่แพนด้าแอบรู้สึก slow, ว่าทางฝั่ง Buzz. ของ That Oi, is, yeah, not to my liking, not to a lot of โอ้ people's บัต liking. ไม่ค่อยมา Really trying for it though. Izu at least will redeem the team. It crashes back into sight. Genji once again waiting out all of the utility and timing. Well, Munchkin's moved and dropped the pit, by the way. So there's an avenue in towards the site No, for I Gen hate G that. now as well. As the drift comes out from Izu, it's going to expire before he's really in a spot of อ๋อ comfort รู้ too แล้ว here. น่าจะรู้แล้วว่า He's เขา gonna have to back เขาสั่ง away by the มา half wall, and this is going to potentially just situate into a bit of a retake for T1. Stacks is almost going to have to drop rip the Hunter's อุ้ยต้อง Fury โดนฆ่า now. จากที่ไหนเลยอ่ะ Munchkin falls. เกิดอะไรขึ้น It's a really tough retake as well. Even though Lakia might have Hunter's Fury to support 4v3.
You just dump everything to survive for one more round. Might โอ้ not โอ้ even โอ้ปืนดิ happen ฟอยู่ with นิด Karen นึ and งนะ Six finding แบบเนี้ย shots. Down towards the back, Ash marking Meteor as well. They're just toying with him now. He's still trying to stay alive long enough, but it's not gonna โอ้ happen. It's not meant to เอ็นที be. นะคะจีแบบแรกนะคะเจนจีชนะไป ต้องยอมเลยว่าเท็กเจอร์โหดมากนะคะแพนด้ารู้สึกว่าแพนด้ารู้สึกว่าไม่ค่อยเล่นด้วยกันเหมือนเจนจีนะเจนจีส่งของให้เท็กเจอร์ดีมากเลยนะคือแพนด้ารู้สึกว่าสื่อสารกันดีกว่านะคะที่วันเหมือนมีอะไรบางอย่าง หลายครั้งที่รู้สึกว่าแปลกอยู่เหมือนกันนะไม่ได้ดูเป็นเหมือนแบบไม่ได้ดูเป็นเหมือนหนึ่งเดียวกันแบบทางฝั่งของเจนจีนะเจนจีส่งของดีนะคะส่งของดีคือเหมือนค่อนข้างให้เท็กเจอร์มีที่เล่นดีจ้ะแล้วก็จริงๆอะหลายครั้งแพนด้ารู้สึกว่ายิงดิฟด้วยนะแต่ถ้าการดิฟแบบเนี้ยก็พูดยากเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกอะแมปพูลอาจจะไม่ได้เหมาะกับตัวเองก็ได้แบบนี้เจนจีเป็นคนเลือกนะคะจริงๆมีถ้าสมมุติว่าไม่ทิ้วก่อนหรือว่าหัวร้อนก่อนเนี่ยยังไงแบบ2ก็ชนะได้นะแพนด้าว่ายังไงก็เล่นได้ค่ะถ้าสมมุติว่าแบบไม่ได้มีปัญหาอะไร ใช่คือคอยแคสเตอร์เขาบอกว่าทางฝั่งของ Gen G ดูแบบดูเหมือน comfort around the map มากกว่าคือเหมือนดูแบบดูเหมือนรู้จักแมปมากกว่าทางฝั่ง T1 เยอะเลยอะคือแพนด้ารู้สึกว่า T1 รู้สึกว่าเหมือนเดินแบบเหมือนเดินแบบกลัวๆเหมือนเดินไม่ค่อยรู้จักเท่ากับ Gen G นะใช้คำนี้แล้วกันนะคะอันนี้ที่พูดนี้เมื่อกี้ไม่ใช่ความเห็นตัวเองนะเป็นความเห็นของแคสเตอร์นะคะแจ้งไว้ก่อนว่าบางครั้งที่แพนด้าให้ความเห็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นความเห็นของแคสเตอร์ด้วยนะถ้าสมมุติว่าอยู่ในระหว่างพูดแบบนี้เนี่ยนะคะสวัสดีนะคะคุณไปเตโต้ชิปสู้ๆสวัสดีนะคะอบโซฟกลับมาจากการทานข้าวพลังการเจิมผมทำงานแล้วสินะ เจิมได้เลยค่ะตอนเนี้ยเจิมยังไงแพนด้าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะผมคิดว่าสแต็กแก่ไปครับเฮ้ยคุณพูดอะไรอะสแต็กแก่ที่ไหนแล้วเจสซี่วาล่ะ ทีวันเล่นไม่ค่อยพร้อมกันใช่คิดเหมือนกันว่าฝั่งของทีวันตอนที่เล่นแล้วดูไปดูส่งของดูเล่นไม่ค่อยไปด้วยกันอะดูส่งของไม่ค่อยไปนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเจนจีส่งของให้เท็กเจอร์ดีมากนะคะแต่บูบี้บ้าแพนด้าบูบี้อะไรแพนด้าพูดความจริงหรือเปล่าเจสซี่ว่าแก่กว่าแพนด้า ลุงทีมเอ้าเขาออกมาเป็นโค้ชแล้วหรือเปล่าเตงเดี๋ยวแพนด้าหยิบลูกอมแป๊บนึงนะเพิ่มความสดชื่นหน่อยเจสซี่วาตลอดไปไม่มีการบูบี้ใดทั้งสิ้นนะคะ เราไม่ได้บูบี้เจสซี่วานะใครพูดอะไรออกมา คุณคิดไปเองเราไม่ได้บูบี้อุ๊ย
ใครจะกล้าบูบี้เจสซี่วัดกัน คุณลุงไม่อบวันก่อนแพนด้าไปซื้อยามาใช่ปะมันมียาธาตุน้ำขาวขนาด450มิลด้วยแพนด้าเพิ่งเคยเห็นแล้วแบบด้วยความที่แพนด้าเนี่ยยาธาตุน้ำขาวอะตอนที่อบส่งมาให้แพนด้าเพิ่งหมดนะคะจำได้ไหมตอนที่ส่งของมาให้อ่ะเพิ่งหมดไปนะคะแพนด้ากินเรื่อยๆเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณอบชิโนะและทุกๆคนมากเลยที่ส่งยาให้ครั้งก่อนกับแพนด้านะคะตอนที่มีรับส่งของให้แพนด้าฝากของให้กับ VTuber เนี่ยแพนด้าก็เคยพูดไปแล้วนะว่าจะชอบมากๆถ้าเป็นพวกยานะคะ ซึ่งน่าสนใจมากนะคาลามายนี่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะช่วงนี้ผิวไม่ได้มีปัญหามากนะคะเพราะว่าค่อนข้างดูแลดีนะคะไม่ได้ออกไปไหนนะคะช่วงนี้ไม่ได้เหมือนออกไปทริปมากเท่าไหร่เพราะว่าติดเรียนใช่ไหมคะก็เลยไม่ค่อยเจอฝุ่นไม่ค่อยเจออะไรเท่าไหร่แต่ยาธาตุน้ำขาวยังไงก็ต้องใช้นะคะหมดไปแล้วนะคะเพิ่งไปซื้อมาที่เพิ่งไปซื้อเองหลังจากที่ใช้คำว่าอะไรดีหลังจากที่อบให้มาครั้งที่แล้วเป็นกล่องใหญ่นะคะหมดไปเพราะว่าที่บ้านกินด้วยเนาะให้ที่บ้านกินด้วยถ้าเพื่อนสนิทมาก็ให้ไปบ้างนะคะให้เพื่อนกินน่ะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะนี่แพนด้าเพิ่งซื้อใหม่นะคะเพิ่งซื้อใหม่ขวด450มิลลิลิตรนะคะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็แพนด้าจะคอยรอ แพนด้าจะรอปีหน้านะคะไม่ใช่สิปีนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีให้ส่งของมาให้เมื่อไหร่นะคะยาธาตุน้ำขาวกับที่ปิดตาอุ่นนะคะต้องการแค่2อย่างนะคะเพราะใช้แค่2อย่าง ยาคลายกล้ามเนื้อนะคะยาคลายกล้ามเนื้อเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แพนด้ารักนะคะแพนด้าไปซื้อยามาเนี่ยซื้อยาแก้แพ้มานะคะแล้วก็ซื้อยาธาตุน้ำขาวนะคะสำคัญมากนะ วันนั้นตอนนั้นที่ไปร้านขายยาเขาถามแพนด้าว่า เอายาตัวไหนไหมคะแบบว่ามีหลายแบบเลยค่ะมีทั้งแบบราคาเท่านี้ราคาเท่านี้จะเอาแบบไหนดีคะแพนด้าพูดด้วยความมั่นใจว่าเอาราคาที่ถูกที่สุดค่ะยาแก้แพ้นะคะมีหลายแบบเลยค่ะเอาแบบไหนดีคะเอาแบบที่ถูกที่สุดค่ะ พูดด้วยความมั่นใจนะคะยาที่ดีที่สุดคือยี่ห้ออะไรรู้ไหมคะยี่ห้อที่ถูกที่สุดไงล่ะคะเพราะตัวยาสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกันนะคะเวลากินเนี่ยสมัยก่อนคนจะชอบซื้อไทลิดอนใช่ไหมแพนด้าแบบไม่ค่ะแพนด้าชอบพาราแคปนะคะเพราะมันถูกนะคะพาราก็เหมือนกันหมดนะคะก็ช่วงนี้ก็เลยยาแบบไหนดียาที่ถูกที่สุดดีที่สุดนะคะโอเคแม่บอกอันนี้คือพอดีว่าถุงยาที่เพิ่งซื้อมามันอยู่ข้างๆแพนด้าพับถุงเก็บก่อนเผื่อใช้พาราแคปพาราแคปดีจะตายถูกกว่าไทลินอลตั้งเยอะไม่รู้ว่าน่าจะไปซื้อที่ไหนมานี่แหละแล้วก็แบบราคาถูกเฮ้ยยี่ห้อนี้ถูกดีชอบอะไรเงี้ยแล้วยิ่งซื้อตามร้านขายยาที่แบบเหมือนร้านขายยาตามแบบร้านแถวตลาดงั้นยาที่ดีกว่าที่สุดก็คือยาที่อบซื้อให้มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะยาที่ดีที่สุดนะคะคือยาที่อบซื้อให้นะคะยาที่ดีรองลงมาคือยาที่ถูกที่สุดนะคะพับถุงก่อนแต่กินสะใจมากเลยอะแพนด้าแบบเห็นว่าเฮ้ยอะไรอะยาธาตุน้ำขาวขวด400มิลเหรอทำไมเราถึงไม่รู้เอาจริงมีคนชอบร้านขายยามากเลยนะคือแพนด้าชอบเข้าร้านขายยามากเวลาเห็นยาที่มันเรียงรายแบบยาแก้ปวดท้องแบบนี้อันนี้ของใหม่อันนี้เป็นแบบใหม่ยาแก้ผื่นคันมีแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นพวกครีมทาผิวออกแบบใหม่แป้งกันคันแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบชอบเข้าร้านขายยามากเคยดูอันนี้เปล่าแบบ Big Bang Theory ที่เวลาเชลดอนเดินเข้าร้านขายยากับอะไรเลนาร์ดแล้วเหมือนแบบมีความสุขแบบเลือกของอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าแบบพวกซื้อพวกกล่องแบบจัดระเบียบเลเบลอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะแพนด้าเองก็มีเหมือนไอ้เครื่องปริ้นเลเบลเหมือนกันนะที่ใช้แบบพิมพ์ในมือถือแล้วปริ้นออกมา คือแพนด้าเห็นแล้วแพนด้ารู้สึกเข้าใจมากอะเป็นเหมือนกันนะ ชอบเข้าร้านขายยาอะเวลาเห็นยาแล้วก็คือด้วยความที่ป่วยง่ายไงแล้วร้านขายยาเห็นแอลกอฮอล์เยอะๆถูกๆอะไรอย่างเงี้ยแพนด้าจะรู้สึกดีมากอะแบบชอบเข้าร้านขายยามากนะคะชอบร้านขายยาใหญ่ๆที่แบบอยู่ในตลาดเล็กอะเออ โอเคค่ะ ต่อที่แบบ2นะคะ อันนี้เป็นแบบบลายนะคะแบบบลายทางฝั่งของทีวันเป็นคนเลือกมานะคะแบบเมื่อกี้แบบรีสทางฝั่งของเจนจีเป็นคนเลือกนะคะมาดูกัน On ว่า the ใครเล่นอะไร waylay, บ้างยังไง now onto บ้าง the raise. Zinx was on the sky, now onto the waylay. So those are some changes วิ that ธี feel ออ like นะ comfort คะ to me. And เป็น yeah, ผู้ as เล่น Des คนแรก started, it was นะคะ Lakia that was playing on the Teo. ที่ Now he's gone onto ค่า the sky, which is an 2,000 agent he's very คิว comfortable with นะคะ way back ใน when. So Pacific we'll see History นะ how คะ this โอ้ is going จริ to งเหรอ fare for โอ้แสดงว่าอยู่ Gen ใน G เกมมานาน on their opponent's map pick. T1. ทางฝั่งของ Gen G ที start วัน on นะคะ the เป็น2 attack. ดูลิสนะคะ They เป็น opt เวเล for นะคะกับยูรุ see if they เนาะ are ส่ง going to สโมกเหมือน dictate กัน the นะคะ pace แล้ว of ก็ this map as 1 well. initiator นะคะ Or if they're ทาง going ฝั่ง to ของ let เจนจี T1 นะคะ start เป็ to น handle 2 เหมือนกัน things นะคะ here แต่ on ว่า their choice. ถ้าฝั่งของ Very Texture beginning เนี่ย stages of เป็น the Race map, นะคะ straight ก็คือ down the Double guts Duelist of เหมือนกัน mid เวเลทั้ง sands คู่ for ฝั่ง Munchkin. หนึ่ง T1 Maybe นะคะ เป็น super ยูรุ early, but ฝั่งของเจ Ash นจี aware. นะ เป็น Race นะคะ And instantly ส่งสโม doing ก a headshot นะคะ towards Munchkin. ทาง Well, ฝั่งหนึ่งเลือกเป็น that's บ going ริ to ม be อีก the ฝั่งหนึ่ง slight เลือกเป็น move for Gen G to then hop across into bats. A lot of work for the T1 players to do. Esta Munchkin na here. lang They want to set up the buwan snake niya. bite, but not quite allowed to do that just yet. Buzz with an ส่วน opening shot. Initiator นะคะ ทางฝั่งของเจนจี All เลื the อก way เป็ to น the other ทาง side ข of อง the map to meet up ลา with เคีย Stacks. And Gen G เอ่อ gonna pump the ลา brakes เคี a ย little จะ bit เป็น as well. สกายนะคะ Still ส got แต็ก two ของ flashes T1 เลื available อกเป็น for เฟด Lakia, นะคะ เดี๋ยวลอง but ดู no drone capabilities here. So they're going to wait for some overhand plays from their opponents. And well, อุ้ย Meteor เจ is อส going แป to มเข้าไป swing and win the fight against Caron. So an opportunity เวลา now for แข่ง T1 เว to ลา try สู้กับ and เชลีฟ take ก็ต้อง a แบบนี้ pistol เนาะ เพ here. ราะไม่งั้นเขาเล็งเป้ารอ In ได้ a อะต้องแบบ position where I YP feel มาก Gen G ๆ เมื่อกี้เห็นแบบว่ามีทีโอแบบ maybe วิ่ง made the wrong วิ่ง call มาก and อะ going a bit slower to that A side. เดี๋ยวลองดูนะคะว่าแบบนี้บัสจะตื่นหรือเปล่า Good นะคะ read for it. Checking just น่า in จะเห็น case ละ as well. Ability slowly coming back on. เอ้ยพี่ชาย Almost turned the wrong way at the wrong time, but still alive, fortunately. Toxic Screen allowed to come back up as well, so a couple players really Right, decayed. Allows for Buzz to find ส another องหนึ่ง shot. สองหนึ่ง You Just play this, Ash. you Winnable. play this together. วินโบ Absolutely so. 1 versus 2. No chance you let that go. Circling around the lone Ash like sharks in the water. He's trying to turn around, but โอ้ unfortunately เรา it's บัส shot at มา the ครับ end. That's Buzz with a triple to open things up. Yeah, I kind of Buzz feel like in ma. that advantage that they did have, and they see the refresh come out from Buzz back over to the other side of the map because he hit the TP. I feel like that might have been go time. You had strength in numbers over to that A site no matter what, so you generally should be good for trades, right? Bit of a worrisome one for Gen G, but a great one for T1 to pick up the pistol round from behind. A 5 versus 3. In the grand scheme of things that they managed to come back from playing on that 3 side. So you'll take that. Absolutely. We saw, you know, at the beginning of this series as well that the pistol rounds were pretty much absent for these teams. Well, coming in towards the start of the day, T1 were last in the Pacific League for picking up pistols. Really might be able to somewhat ยั turn งไง that around right ยังไง now. โอ้โห Just trying to keep หลบ things สวย rolling. Izu finding a อีซู shot. อีซู Still having the สแปมไป option 2 to ที TP, and ไม่ there เจอ goes. Progression wall. Get in towards lamps if you feel like you can with some timing. Almost just feels like the way Gen G get anything here is seeing the slip-ups from T1. They're not going to give them any situations like that. Trying to go dry into Hookah as well. Going into the Judge. ยังไง ยังไง Would be ill-advised, but even then some in towards Long, into a Marshall. Just 1 minute left. Izu. Oh my เฮ้ย goodness! โอ้สวยจัดมาเชล Yeah, we've seen a couple of the collats. It feels kind of inconsequential though in this scenario, given that it is just the full eco. It's not like it's a
full on buy เมื่อกี้แพนด้าไม่ได้เชียร์ทีมแบบพิเศษนะคะตอนนี้แพนด้าเชียร์ทีวันนะคะ example. เพราะเราชอบเชียร์เบอร์รอง You have absolutely nailed that ricochet of the paint shell's texture. Unfortunately, it's not going to do too much in the round. 20 seconds. Karen's calling. He's on site. Yeah, they do need to die at the end of this round. That is something that Gen G recognize and T1 will as well. So they can go try and find Karon if they want. And they will do so nicely. Stacks to pick that one up. 2 for T1. All 5 alive, so they'll go into the next round with what they came into this จะ one ถือปืน with. ต่อยังไงก็คุ้มอ่ะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าตานี้โบนัสตัดได้สัก2 ตัวก็คุ้มแล้วเพราะว่าตอนนี้คือแบบเก็บไว้ครบโอ้ยคม There is a judge at play. เอ้ย At all extremities. โอ้โหยืนเรียง Clean. แบบ3มาแน่เหรอโอ้ยตุกเจออีกแล้ว Tempted for T1 here. Get up close and personal with the lesser guns. Oh, Put them in some good fighting range. Insert the judge towards short as well. This could be a problem for Gen G if they don't scope out the situation nice and early, but they themselves are very passive in their default to begin. Perhaps anticipating. เล็งเป็นตับมาให้ยิง One makes any move. Yeah, pretty much. แค่เรื่องยืนเรียงนี่ก็พูดยากนะ Exchange that with the boom bot. See how แพน far ด้าก็ forward รู้สึก you ว่า want ตัวเองชอบไปเป็นแบบเรียงเป็นดวงดาวให้คนอื่นอยู่เหมือนกัน Gen G. Buzz claiming some further info to refract โอ้ on ย out. เกือบ It's ถึงคาดแล้ว just น่ะ Larkia there for that little moment in Ui. time as Carol Ui. moves over and the rest Ui, of the จะ team รู้ไหม does ว่า as ดัน well. มา But ไกลขนาดนี้ Izu, โอ้ oh, if he got 3 there, that would have been an ได้สอง absolute คุ้มจัด mockery of Gen G's chances in คุ้ม investments จัด in เล this ย round. คุ้ Still มเล่า kind of จ is ริง though. อ่ะ Ash down to half HP, you lose texture, you lose Zing, so that's your double duelists swatted ระบัด down. Yeah, big damage. Now you've got line of ส sight วย as well. Spike spotted. เฮ้ย Buzz เป็น in โบนัสที่แบบ such a prime โบนัสแรง position. จ๋ามาก Hops down, wants to hunt for the อุ้ย frag. Tosses out the อุ้ย saturate. อุ้ยแล้ว Does ไม่วิ่ง connect, ไป but ต่อด้วย just plays for time instead. Yeah, it doesn't give an advantage on the way for Larkia. เฮ้ย Doesn't แล้ว matter เย็ if น you จัดอ่ะ saturate him there or not. You've got numbers Save as ละ T1. This is a bonus round. At the end of the day, โอ้โหเล่น you ดี come away with this one, you start your คือมัน defense fairs in good order. Ash and พอออฟโซม Larkia เราก็ just gonna have to head เรา for ก็ the ชอบ hills แบบ and เจิม survive ศูน with ย์ตล these อดเลยเนาะ weapons into the next round. So to answer เรา back, เจิมแบบเราจะชอบ losing the 13 first ศูนย์ map ทุก pick ตา and a ไม่ bit ได้ of ละ well, not even a bit, a very sloppy second half, coming out with decent start to your own map pick. Got to feel a bit นี่ better. ก็ชอบ13ศูนย์ให้ทุกคนเลยเว้ย Really feeling it. Especially with Buzz not dropping a single death just yet. Starting to build up towards the ultimates that are so crucial for both duelists. Especially thanks to this moment. โอ้ยจริงๆถ้าเกิดว่าเมื่อ Yeah, กี้ it เป้า certainly อะ was a nail in the coffin moment. ถ้าเมื่อกี้เป้าไม่ตกลงอะนะอาจจะได้อีกหัวหนึงก็ได้นะ Oh, really? เลขมงคลบ้าเลขมงคลอะไรมงคลที่ไหนเลขมงคลอะไรไม่มีความเป็นมงคลเลย130นี่ไม่เห็นความมงคลเลยนะเตงHere we go back into นี่ it. ไม่ลืม Outlaw เปิด at เสียงแล้ว hands เห็น now ปะ for Izu, recognizing his opponent's weaker shields. Just for 3 of them at โอ้ย least. ตื่นเต้นว่ะพรุ่งเนี้ย Time to พรุ่ง farm. นี้ขอให้ That's กลับ what มา I'm ทัน seeing เถ right อะ now for T1. แพนด้า I ออกไป mean, ข้าง he นอก is the นะ one คะ who has been farming. Your opponents are in a less buy. They're roundless. They've just taken a timeout. They need to change their own approach. You got the right weapon to get the job done. You also got a drift in the mix. อุ้ย Yeah, that Ui. outlaw's not good at no scoping. He's Ui, going to look, be forced out. Oh, แล้วคือ Buzz ยัง as ไง well, playing right Ui. around the edge, also Ui. forced out. Gen G เล่นแบบ have made moves. They got 10 players on this bloody site.
Still though, some of these players are relatively low. I will say that. Oh. Meteor just continuing to strafe across alongside Sniper over from Izu. Spots out 3 players from Gen G. Lakia, you can't be getting caught out in the open like that. Now Karon trying to do the best that he can with this Sheriff. Does find 2, but teammates dead all around him. Defuse getting stuck all the way down at the end. สวยครับ And Oh, that willได้ be ปืน how the cookie crumbles. 4-0 โอ้แล้วทีวันมาจัดแบบสอง T1. Nicely done in the แต่อย่าเพิ่ง retake there. Round เขา should เรีย have กว่า always gone their way anyways. And Gen G อย่า in the เพิ่ง plans. I mean, that's just อย่า a เพิ่ง neat ทำใจเร็ว little ไป tick นะ that they'll be claiming there for sure. อะไรก็ Cosmic เกิดขึ้น Divide ได้ is going to be available coming into this next buy round of your own, but you เพ really ราะว่า need อ to อฟโซม start ได้ to เติมไป accumulate แล้ว some นะแพน rounds ด้าเลย on คิด the ว่า board, 13-0ไม่มีจริง especially on the attacking side. ออฟโซม Last เจอ time แค่ we หนึ่ง saw these ที teams นะคะ play this map แบบ of นี้ bind, but it was some changes ไม่ได้ up in the agent compositions, of course, and the style plays. Geckos being prevalent back then. The switch ups right now, and the more aggressive nature plays that these double duelists that the teams are deploying available. Seeing that certainly in spades for T1. Right, with the Yoru trying to get on this op line now, the upgrade from the Outlaw. เฮ้ยตุ๊กๆอย่าเพิ่งเจิมดิวะ At times it's just buzz. ใครมาเจิม Traversing ฟูล all เซต across อะไร the map. ตอน This นี้ time, โอ้โห hunkered down inside of hookah. These sort of situations as well from Izu, how much of a criminal are you going to be? Do we need to lock you up a เพิ่ง little เจิม bit ดิ later? อย่าเพิ่งเจิมอ Because นา that คต op ดิ is วะ going to be something scary. รีบเจิม Strong อย่าเพิ่ง side, เจิมขอ B ร้อง side of the map this time for T1. Both เอ้ย controllers เจอ very ก็เจอ far แค่ back แบบนี้ in ก่อน towards เต the ง A side. As there's some pressure building around hookah. T1 need to get out for a little bit of time there. 50 seconds to go. Gen G going to rotate towards the A side, and that's สาธุ nicely นะ done ขอ for ให้ Izu ได้ as well จ right ริง here. นะ Quacky has taken that gate crash to back up this แต่ side ไม่ with ค่อย the อยากไลฟ์ operator ด้วย now. อะตื่นเต้น Not เกิ to นแล้วอยู่ mention ใน the ใจ double controller here too. แพนด้าแบบส่ง Molly's พลัง all ใจแบบความ abound. คาดหวังไว้อย่างแรงกล้า Tossed a มาก little bit early, but there goes Gen G. เพราะหมัน Anyway, ไส้ straight on through in sight. Munchkin trying to set up for the smokes, จำไม่ได้อะ allowing for his team to get a little bit closer. นะ Yeah, and that operator now, if you want to try and use it, you can. Ui. Ill-advised from Munchkin, an early peek. Do you Ui. still consider a dimensional drift in here for Izu to permit your team a little bit in? Meteor. เฮ้ย There goes ส the วย pit. จัด So อ่ะ does Ziggs. Uh-oh, Gen G. Defuse. แล้ว Start to be หา stuck. เลยแล้ว Guys, เจอ are we aware of this? แล้วสแปม Now ได้ไหม starting to come onto it, Ow. and there they go, taking down those 2 kills, executed in style. อ้าว Pushed on into lamps as well, and the only one left, Izu, caught out in Ow. the open. จบเล Lakia ย finding the final kill necessary to put the round on the board for คนนี้ Gen ไม่ G. ทีมลงสนาม Certainly ให้ feel จิ like ตบอล Texture บ้า has bailed เรียก them พู out ด in that จาเรื่อย scenario เปื่อย though, right? Finds one just as the Cosmic เฮ้ย Divide เมื่อกี้ starts to รีบ cut เมื่อ the กี้รี map. บไป Needs to เมื่อ dig กี้ deep รีบ for ทีไป the extra 2 kills in the round. โอ้โหเสร็จโอ้ See it back on เสีย these ดาย replays now as well. Meteor finds the early timing มี to ทีโอ drop the ให้ pit, แล้ว but นะคะ after that, I'm wondering, I'm questioning. The defuse is being stuck. Oh. It's half. It's nearly all the way. โอ้เสียดายมาก Texture โอ้แล้วให้ feels คม paramount to the success in แล้ว that round texture for ให้ Gen G คม to จัด finally get on the เท็ก board. เจอร์แบบตื่นจัดอะ With the damage that's been delivered every round thus far, if this round does get lost by T1, they will not have a bye in the next round. Could be dastardly, especially since Texture is close to Showstopper as well. Oh, the angle has betrayed Izu. Karon to start up. No operator anymore, no Yoru. Pulls rotations across too. Just a singular frag, and now Gen G hovering around this A site. The regroup for T1 to this B side as well. See if Gen G are going to be able to bowl them for a strike over there or คุณเรา not. เลือกผิดสายด้วยนะเขาไม่ลองออ Straight จะ in เข้าวันที่ towards A the A แล้วนะ side. คะแต่ You ว่า just ตอน need to นี้ make ก็ sure อยู่ you บีกัน don't เบิร์ด have เล a ย gutter ball here. Make sure you don't rotate to the other side when you've got a free site here at A. So they go in. แล้วเหลี่ยม They'll get their โดน choice of คาร์ล plan เหลี่ยม here. ใส่อีกต่างหาก Karon finds a nice แย่แล้วออฟ kill off yonder onto แพน Stacks ด้าว่า as เจน well. จีตามมาเสมอได้อย่างแน่นอน Consider a save here for T1. Almost แพนด้าว่า taking ทรง a นี้ตี page เสมอ out of ได้อย่าง T1's แน่นอน previous map. They are playing their cards right now. Gen G, Karon. เอาเฮ้ยแล้วมัน Unfortunately จิ้ม gets ฉลาด shut down by เฮ้ย Munchkin. Meteor onto site too. แล้วทรงดี Okay, แล้วทรง they're ดี certainly เกิน doing something here. Buzz has เกิดอะไรขึ้น convergent ผมว่าเป็น pass, คน and เดิม when ห you're รือว่า coming การที่ out แพน with ด้า a แพนด้าแบ double บใส่ร้าย flank, ใบ putting สี in the ใส่ lamps เป็น is การ not the เติม worst ให้ thing เฉย here. Let's see how แล้ว this นี่ไม่ one เห็น fares. แน่นอนตาย Onto ไม่ที the ออ site. อุ้ย Meteor just waltzes on through. Lakia playing off contact, but now down goes Munchkin on โอ้ towards โห Ash. เฮ้ย He แพนด้า finds the แพน final ด้า one เจิม as ให้ห well. รือเปล่า Snaps on towards ทันหรือ Lakia. ไม่ทัน Position immediately revealed. See, this is why I said in my armchair here, right?
You consider that T1 might go for a bit of a save. Nah, how about everyone just individually has some moments of brilliance. We get the kills. Genji fumble. Good flank, good retake, good round. โอ้โห retrieve as ไท well มิ่ง for กันดี Izu. จัด Oh, Certainly โอ้โห exponential rises in stonks. then you can place your เฮ้ย bets. พอแพนด้าบอกว่า for จะไม่ sure. รอดแล้วเขาชนะ I mean, เฉยเลย do you ว่ะ even consider a second หรือเป็นเพราะว่าเรา timeout นี่แหละ here ที่เป็นค for นเจิม Genji? Really? Because Think? I mean 5-1, that's your round. You were 5v3 up. You kind of had everything you needed to try and close that map. And it slips between your fingers. Timeout timeout deployed. Wow. Is it Genji's? อ๋อที่วันเป็นคนไทม์เอาท์Timeout is not the worst thing. นี่ You've ช่วง got นี้มี these สติแล้วเว้ย stingers. ช่วงนี้ไม่ลืมแล้วเว้ 5 ย of them. For Genji. Maybe remove the EN, put a 2. And stingers look better. Sorry, I don't. G2's ตอนนี้ good. พูดยากเลยอ่ะ ทีมเกาหลีเยอะมาก Let's see. Up close and personal. No one in ใครจะเป็น the Hookah best to be in met with. Korea Quick reactions for now, at least. Immediate with the saturate and the orbital strike. Zink still close enough to find a kill onto Buzz, though. Nonetheless, it's a good assistance. And it's going to separate the Well, spacing as die. well. No one from Genji can follow on the back of that one when the saturate came down. สวยมัน Munchkin's กิน going to find his third in the round. Putting up another multi-frag แล้วบัตรถือ moment. ออฟอยู่นะ บัตรถือออฟอยู่ A Count and เฮเว่นนะคะ block แต่เขาไม่ out. เข้านะคะ กลับไปที่ B ใหม่นะคะ แต่ว่า B นี่ก็ยัง The อยู่ twiddle นะ thumbs. ขาแข็งนะ ยืน Anything, ย at ง least คง you've กระ drawn พัน out นะ your คะ opponent's, โอ้โห ultimate, but, อันนี้คือทรงนี้น่าจะต้องเข้า I mean, they're แล้ going to ว be able นะ to back it up again in the next one with Stacks picking up the ไล่ nightfall, มา right? กะ And ว่า he's จะ still หล got อก the นะ Viper's แต่ Pit ว่ายัง Meteor. อยู่ So in นะ terms พี่ of ชาย ult recycling, it's not the worst. As Munchkin is เอ้า going to lay her เอ็ด down. เลยเหรอ Ace. โอ้โห For the fourth Pacific ace that we get, Predator Nice. ace. Certainly hunting down his opponents in that round. Stingers in diddly squat. amazing. The fact that he wasn't even truly hunting it, he was just holding the angle around Garden. Oh. I mean, to be fair, he's played the angles very nicely in every single engagement, right? It's coordination for the orbital on the back of the saturate that his teammate lobs in, spraying him down with the Oh, Spectre. Nicely Nicely done. done. Couldn't He agree doesn't more. even, he's like, yeah, it's whatever, I did that, cool, let's just focus on the next round, we got a map to win. Seeing some poison orbs go แล้วกำลังใจ across, but มา at the same time, movement out from Buzz. Yeah, going for the TP play. No kaleidoscope here either. I'm going to stick it to the showers. Back up the A site, move จะใจอยู่ Munchkin มาก towards ครับแบบนี้ B. There's Gen G's chances here to get back into this half have to happen now. 6-1 down. Zinx with convergent paths. Actually, didn't see if Zinx has แล้วไป found ยั a งไง frag อุ้ย just yet. อุ้ยอีซูจะไม่ I know จะ that ไม่ he กัน was, จะไม่มากเกินไป zero a ใช่ไหม little พี่ bit ชาย early on, like 2 rounds ago or something. Has been pretty อุ้ย quiet, but เหนียว that มา is ได้ a ด้วย He's got ส one. วยจัด He's got one. Okay, โอ้ค still ม not enough. แล้วใครถูกเข้า Meanwhile, ล่ะ it's just going to be Genji, T1 trading a couple อ้าว of มันจิ้ม frags ตาย back ไปแล้ว and นะ forth. คะ Genji still trying to find their footing on อั the นนี้ map. น่าจะ Yeah, it feels like Texas needs a น่า bit จะ of เข้า B timing to นะ go คะ แต่ his ว่า way for this showers creep up that he's doing by his lonesome self. พี่ชายหลัง Finding Buzz here. ทำไมเฝ้าตรงนั้นน่ะ Technically Ow. open up this A side. Buzz turns Oh, around. bad. Ill timing. The team comes on over. They need to hit the TP kind of now. You do start to see Izu peel over to this โอ้เสียดาย A ไท side. มิ่งจริงๆเพราะหันมาเห็นแล้วแต่ว่าน่าจะยังไม่ทันตั้งตัวนะน่าจะตกใจอยู่พอสม Well, ควร it's 20 seconds and they've got 2 players here. Stacks is on the right lane. Gun barrels. He's whiffing Oh, yeah, those good. ones. And Meteor
ไม่มีเวลาแล้ว Has to just stay on site at least. Buys out Angle. time. Ow! But Ash, Angle not favoring Ash will just capitalize on it. Instead, gets the spike down just in time. Texture beginning to make the rotation as well. Izu's here early though, technically with this operator. Through that, does have ทั้ง clones สอง too. คนด้วยนะ Texture's gonna come over here and be met with แต่มีเงินอยู่นะคะ close towards เดิ the นไล่หา site. แน่เลย Look at how far back Ash has traversed as well. Well, they know Izu is very capable of this, especially on a Yoru. Doesn't matter what gun he's got in hands. Clone ยังแอบมี flashes. รัวอยู่ You've also got the gravity well that's going to be on the spike, so you've got the assurance factor of that for Gen G. So much. Izu might even just want to hold on. Yeah, the time has just already gone wayward for Izu, so he saves. Right off to it. Hopes for the extra kill at the end at least, but It's not going to happen found. there. Very nicely done for Gen G to come away with that round. A little bit sloppy in the mix, though, to be completely honest with you. And two scenarios have come to mind in that one that T1 could have came out with, right? Had Stacks found the double when they entry in towards the site later on, and by the timing at the end with the angle from the tube, even if you retreated a little bit deeper into the tube, because there was only, what, 10 seconds to go to get that spy plant down? It's a bit rough in the end. Ash taking the right angle against Meteor. Yeah. A player that you would usually associate with being, you know, very potent in those scenarios, Meteor. Turning things off this time, though, into the A site. Operator to try and get back on this line. Confirmed presence by the bird of Lakia. Cosmic Divide and a full execution as well. Trying to line up the conversion path, but here comes Izu blocking off entrances. แล้วรู้อยู่ Got Meteor with Pit immediately set up as well, but got down by Texture. ยิงของใน A สิ little จัง bit ห of วะ breathing room now for Gen โอ้ย G. แต่ว่าใช้ And มุ you ม wait บอดซะสวย patiently เชี for ยว Stacks to come on over, Nah. you'd assume. Nightfall available. Should be able to set up the retake all the way into Lamps. อุ้ย Unfortunately, though, caught a little bit early. อุ้ยแล้ว Buzz โดนหมดเลยมั้ยน่ะ hitting the deck. อุ้ยสวยจัด Texture now ใช้อันติสวย providing จัด assistance as well. Tucked อุ้ย into แล้ว a รู้ corner. ว่าอยู่ไหน Zinx and the wholeรู้ว่าอยู่ gang ไหน still alive as well, but Stacks wants to get ahead. Right on top, off to the แล้ว spike. โดนดูด Munchkin โด finds น one ดูด towards the back of Baths. And that makes things a little bit more easier to decipher. One player found. Where could the other be? They stuck the defuse all the way to the end. Lakia took a little bit too much time. Yeah, ใช้ that ของ one's ดีจากรีเทค not advised, I think, for Gen G there. I thought they kind of did everything right to get back in towards this one. They lose their first โห player. ตาดี They ตา get ดี in, กันมากเลย they นะ get the plant. Lakia gets a phenomenal shot on towards Buzz. They deny the Viper's Pit's presence for a significant amount of time in that round. จุ่ม Defuse gets stuck. I'm Dum, wondering dum, that dum, little dum, wrap dum. around that, that สวย Zinx goes for. You don't want to be doing that one again, you feel like now with it แต่ not ต้องลอง working ดู out. นะว่า These are ทาง the ฝั่ง moments ของ that ทีวันจะบุกได้ห new รือเปล่า rookies, new recruits as well can really start to feel the pressure. Meanwhile, someone who doesn't feel any pressure at โอ้ all. โห Munchkin just โหดจัด comfortable, embracing the heat. โหดจัดโหเมื่อกี้นี่ยังไงก็ต้องตุย G, though, still trying to break อ้าว down พี่ this ชาย door. พี่ชาย In ก็ with พี่ a ชายก็ wallbang from พีค Texture. เกิน โอ้โห มันกิน ไม่น่า Yeah, a เล lot of ย people are thinking that this is a bit of a lesser buy from Gen G. They got some primary โห rifles มัน here กิ to น try ก็ and make พัน magic กินก็ happen ใจ with เกิน what they've จะ taken ไป over สู้ from เขายังไง previous. ปืนเด้อ Although Zinx getting his knees capped. คิดว่าเป็นปืนสั้น Not มั้ the ง way you want to start things off from here. Munchkin down. Everyone leaning towards this B site for now for Gen G. But are they going to be able to find the gap to get on in almost free of charge? Double up hookah, double up long. อุ้ยเราได้เจอนะเนี่ย No flashes. Gonna be บัตรจะได้ห assisting รือเปล่า Ash and มุม Texture เดิม to get Buzz off this line. Flip side, right? Buzz and Oi, Texture, oi, those are the oi. ones to look out เป็นยังไง for. Oh, Seekers, Stacks. though, and just not quite able to sustain themselves on site. Stacks dropping another sinker that you would think he should be finding at this B Aya. site on an angle against two players. Last player standing. ไอ้ยา Meteor as well. Just Izu left, who unfortunately did not have any gate crashes to assist his team in this fight. So just trying to hold on to this op for now. Unders on from Texture, little Ui, does he don't- know, hại, Izu's xỉa gonna hại. hear him running. โอ้สวย Clear as โห day. สแต็กคุงโอ้ His ย reactions as well. Always funny. ฉันหลังวาบเลย He's lasted off. Everyone knows there.
Yeah, Gen G find 3. Just did something on stage. Can't quite catch it, but ไอ้ผิดหวังจริงนะ does keep things Well, there's one thing about Texture. Yeah. He is super vocal. Super animated. Yeah. We love to see it. But still, score is what it is, 7-3. 7-5 are definitely what Gen G are going to be chasing. This is another round, by the way, where they managed to win in a 4 versus 5, losing that first blood. Now we had a lot of those tracking components happening right now, where we are seeing a lot of teams that do lose that first kill ultimately come out on top of the rounds. What? ไปค่ะแต่3นะคะแบบนี้จะได้เท่าไหร่นะแพนด้าว่ามีทรง75นะตอน Yeah, เนี้ it's ย broken the money of T1 here. So there's a way for Gen G to start to snowball แต่ back จริ in งๆแพ towards น this ด้า one ว่า and make this a 7-5 half. ทีวันพลาด Still นิดนึ deficit ง though. นะจะได้ High speed in from Zinx. Refract out. No further position from anyone else on Gen G. At least they draw out a slim picking of info. And you tilt away from T1. 3 from T1 still happy to stay on the A site. I do wonder if Texture's going to be อุ้ยไม่โดน itchy on that finger to pop ยังไง the showstopper in towards this site. Because if you're T1, you kind of, this is the round that you want to จะ draw เดินยัง that ไงนะ out. Make chances to เขา make จะไป this จากไหน the เนี่ยเขาจะรอเหรอ 8-4 at least better. เขาจะรอเข้า A 45 อยู่ seconds เหร to อ go. The operator of Izu moving to the wrong side of the Maybe map. I'll There's do that that. showstopper. Boom. There's the frag on a บัตร buzz. ตุยหนึ่ง Certainly still diffing him in that head-to-head. Buzz is just having an unlucky day, man. Pretty much, it's like โอ้โหเราเล่นไกล magnet เลยนะ bullets. They all go his way. แอชนี่คือแบบไปรอดูแฟงหลัง Everything อย่างไกล Not อะ even แต่ไม่มี really his คน fault นะคะ sometimes, but Homing yeah. onto him. นี่เขาอาจจะรอ Well, there's a plant here. ยังไง Everyone's เขาจะเล่น retreating กันยังไงบ้าง from Gen G outside the site. Will we see another เล่น save ไกล from เหรอ Izu? เล่นอ๋อไปบาส Well, นะ he's ไป just ชาว going เว to อร์ be นะ very narrow focused ไปอีกฝั่ง on นะคะ body block. อุ้ยเล่นได้ครึ่งแล้วว่ะ He got it off. Nah, they will spray them just at the end. Munchkin did get on top of it, but there goes Lakia now pulling out the shorties. Karon managing to find out a couple more frags and There, that got โอ้โห technically that got เอ้ย close. เมื่อ Like, กี้ if นิ you ดเดียว can เอง see, อะ they do the body block on the gravity นิดเดียว well. เอ They get ง it half. They get it a little bit further อีก than นิดเดียวเอง that. อะจะ There's some กู้ wave ได้แล้วนะ sprays coming out from Gen G. They do be kind of lucky as Izu finds texture อุ้ย for มี the ชีวิต tail รอดด้วย end อะ again. ไอซูเขาก็ยังครองออฟของเขาไว้อยู่นะ But just that occurrence. Texture, deaths after นี่ round. ถ้าไม่สแปมนะ ได้ไปแล้วนะ Essentially. โอ้โหนิดเดียวเอง 7-4. Gen G. trying to get back into this. เอาว่ะแล้วเทคเจอร์จับออฟมาแล้วว่ะ all right, here come the buys. Yep. เฮ้ย Orbital แพนด้า strike ว่า still มี being สิทธิ์ held 2-0 นะ for ฮุบนะเอา Munchkin. พูดตรงนะ Immediate smokes แพนด้าว่า down เจนจี towards น่าจะชนะ B ว่ะ long. Not going for anything 2-0 Paper ว่ะ X-esque over คือ there. ด้วยดิแพนด้า For ว่า the ฝั่งเจน Haunt's จี top. คม Push on through. Izu though, เทคเจอร์คม be the มาก first fallen soldier แล้ว in แบบ this ฝั่ง round. ของนี้ไม่ค่อยตื่น Dying เท่าไห with ร่ that ult, dying. Drift. No longer available. Buzz, meanwhile, picks up convergent paths. I believe Izu also got the drift in death, so they have gathered that with a kill. Stays alive though, could be a good combo with Munchkin's orbital. Yeah, they need to make sure that within this, they don't fall over their own feet. Texture was trying for the reload. Does switch over with Buzz's audio cue. Finds Buzz as well, getting a bit too ambitious. Convergent paths no longer usable in this round, and it's the overwhelming forces of Gen G that start to already get in towards this site. เขาเป็นคอมพิวเตอร์ Just wanted to go for the โอ้ย count. สวยจัด Here we'll be able to suss out เอาว่ะ texture, ถึ but งเวลา down สแปม goes บ้าง Karon's Viper's pit, และมีส which แปม makes ถู things ก so much more สแปม difficult ส for แปม T1 to retake against. อุ้ยแล้วเขา And หนี then they go for the sudden pull. Yeah, see you later. แล้ว All เขา the โยก strike as เล well ยแล้ว from ยังทิ้ง Munchkin คนไว้อยู่ already นะ dropped and deployed. แอร์ยัง Stacks อยู่ though the นะ timing, 20 seconds to go. What can he do เว here? ลา What รู้ไหม can เนี่ย he ว่าค do? นมาอยู่เยอะแล้ว Stays hidden. No, Hey, unfortunately gets the caught in back. the Ferrari swing. Karon, another kill. And down with Ash. Lurking on the A side. That will be the end of the first half. แพนด้า Those จบแล้วเว้ย 3 rounds in a row Panda from ว่า Gen ทรง G นี้ had เนี่ย some 2-0 really เจน good จีชนะ decision ว่ะ making from it, me. A แพ้ couple of slip เดา ups ผิด as ทั้งกระดานเลย well นะ ทุกคน from เดาว่าทีวัน folks จะช over นะ at T1 that they're no longer going to be able to adjust, right? Half is done.
Switch up will happen now. That 7 to 5 Oh, that we were พลังคม chasing จัดว่ะ for Gen G. They do manage to gather. So some nice bits of stability to bring that half back. Time. ต้องขออภัยแพนด้าไม่อยากตลกใส่สแต็กเลยว่ะแต่ว่าหน้าตาเขาแบบเรีแอคชั่นเขาตลกมากคือสแต็กเป็นคนตลกจริงๆอ่ะคือไม่ได้หัวเราะเพราะไม่ได้ชอบนะคือชอบนะคือแบบสแต็กมันตลกอ่ะคือเรีแอคชั่นสแต็กกับเท็กเจอร์ฮามากอ่ะเอาจริงถ้า2คนนี้อยู่ทีมเดียวกันแพนด้าจะตลกมากเลยอืมมาต่อ They just want to knock out of their Panda heads. They want to เติม make แล้ว sure that they do 20 not remember Gen G that 4 Gen round G Haven map. 20ใช่ We'll see what this pistol has in store now for both of these teams through the TP โอ้ย and เรา the เล่นแรง guiding มาก lights อะแต่ to ไม่มี feed ใคร this รู้ shining light. Path your way in, gather these orbs. Gen G G, 20 see that T1 no one is home there for Everything is T1 possible either. As it's going to be a bit of this B approach for T1 to start on off. Munchkin to drop แพนด้าว่าโม these เมนตัมมา smokes. มากใน Gen G And you would They're long assume for do. the team to all flood out. Rizu and for Buzz specifically. Karen on the side though. Viper v Viper. First point of contact will be out long, however. Down goes Gen G's numbers. T1 breaking on through. Well, plant goes down. Player advantages for a split อุ้ย second. ปลาของ Larky สวย up, จัด removing แต่ Meteor. The plant actually hadn't even gone down just yet, so there's a bit of extra timing now. Given over to Gen G to waltz เราไม่เห็น on นะน่ะ over. รู้ไหมน่ะ Big fight here. Just holding on to the Oh. angle. สวยจู Sudden peek out from Izu, and that could just be enough. Texture trying to close in the distance. Perhaps being able to utilize paint shells at some point, but Spotted both. up close, trying to split the angles. Zinx, where's he going? Trying to find the kill necessary, but unfortunately, it's going to be Izu who gets him down instead. So Unfortunately, why? Texture's way too low to be able to Wait, survive Panda in this Dome fight. Panda Dome T1 Gen G will ละ take the pistol at the เพื่อ end. แพนด้าบอกว่า Gen G And ช that นะ means that 2-0 they're แต่ able to Gen G gather จะ both แพ้แน่ in เลย this แต่ไม่เป็นไร map นะ at the แพนด้าว่า moment. Gen G 2-0 นะคะ So we'll see if that is going to propel them Gen G nicely 20 onto แน่น this อน attacking side. It's, I don't know, a couple of these duels feeling a bit อัน scrappy, นี้ to เจ be อของ honest with จริ you, ง with นะ those แพ pistols. นด้า I ไม่ thought that คิดว่า Larky was 2-0 shooing to ไม่ be able ไม่ to คิดว่า find that 2-0 elbow นะ pick แต่ on เจอไว้ towards ก่อน Izu, นะ but that just doesn't เอ happen. เพราะว่าเชียร์ทีมไหนคนนั้น Feels ถูก like ยิง these ตาย pistols ทุกทีเลย have sharp แพนด้าบอก potential เลย and พรุ่งนี้ other หนอง times ชิม just ชนะแน่นอนนะ woeful sprays. นะ Feel like shots แพน that ด้า should เจิม connect แล้ว to ว่า the หนอง knot. ชิมชนะนะแพนด้าเจิมใครแพนด้าพูดอะไร Gen G มันต้องออกมาเป็นตรงข้าม on the เส back มอ foot. เลยดังนั้นเนี่ยเราต้องเจิ See ม what ไว้ they ก่อ can น steal away with in ลง this ชิม round ชนะ with just those ช pistols นะ as 20,000 mentioned, แน่ but น it อน should be the way นะ for T1 to maybe steady the ship, maybe look to close things out in this map. Send us on to, oh, would you look at that? What's that third map that I said that you wanted T1 to forget about? Haven. That's Haven. นี่แหละวิธีการเจิมที่ถูกต้อง Well, never know if Gen G might be able to find some kind of recovery. Staying tucked inside of Hookah, 2 players right now. Bring them down. While T1 does their due diligence. Prowler across garden. A couple of pokes across smokes. These are the sort of rounds that sometimes you can just let them play out, right? Gen G, just see what the pistols Ui. can do. โห Because apparently we just waltz into คาร์ลอนเล่นดุจัด Oops. As Meteor Sui. does. Also, Yes. a little bit of a self-blind here and there. Ash trying to find the right clicks. Will land one at least, but there goes Buzz. One enemy Texture. remaining. They know where Izu is. He's just shot at them. 20 seconds. He needs to jump into Hookah to retrieve the spike. Oh, lordy, lordy. You wish you were a
fly on the wall for the comms in this situation, wouldn't you? 15 seconds, he can get the plane, he can win this, he โอ้ can win this, no, he มอง cannot, ผิดทาง Caron NT gets over here, and the pistol เกือบได้อยู่นะ presence for Gen G gets the job done when it shouldn't. Love your enthusiasm, Kamado. I think this feels kind of like what we saw from the previous Yes, map. yes it does, and this previous series as well. Things that should not be happening have happened. This is why there's no merit to the scriptwriters, because they can't predict this stuff, surely, right? I don't think 8-6. any of us can. A lifeline for Gen G, perhaps here. Flips the Skrilla as well. Bucky for Buzz. โอ้ And I was going to see another gun for T1 as well, but Thank Meteor and you. Izu, well, you just lose that one very, very ตรงนี้ swiftly. ไม่พลาดหรอก There's a nice TP play. Now it's just going to be Texture announcing his ตรงนี้ presence ไม่ on พลาด the other แน่ end นอ of น that smoke. Off towards the A site. T1 have to respect this. They have won a 3v5 before. They did do that. Fair enough, but I don't know about these guns though. Yeah, Kamado, probably Zinx. not. Probably not. Zinx is having a คลาสสิกแรง a เส good ม run อ here. เมื่ออยู่ในมือศัตรูนะ Exploring off the Uh. handle. Yep, going on a holiday. Having a fun time. Even finding some more for the 3K. Nicely done. Just Buzz. Someone that's not having a field day. Slightly more even KD this time at least, but we'll see how this plays out. Trying to get close off to the spike. Opponent should be close by as well. I mean, it's a 1 versus 5, mate. And you've only got a Bucky. Doesn't happen. Texture will pick up the rocket with that kill as well. Gen G bring it within 1. เพอจริงๆภาพมามากเลยค่ะโมเมนตัมมาจัด All openings on โอ้โห คือ an anti-eco. This is ที่บอกว่า unfortunately not the best one that T1 can hope It, for. it exposes เหมือน that กลับมา T1 ไม่ are ได้ going to อะ have to be แพ a นด้า little รู้ bit สึก more ว่ายิง aware ตอน of เนี้ย barrier ยิ drop งโหดก moments ว่า at the moment. From TP High plays to power. short plays to any hookah pushes that we may very well get from Gen G as well. Right, I throw it way back when Larkia's flashes towards these sort of plays, and they're actually doing a bit different rendition style of it. Straight in towards the fountain, looking to see what Zinx can find. Unfortunately, it's going to be Nada, but it is information at the end of the day. You're going to push T1 to maybe use some of their own abilities to reclaim a little bit of this territory. There is 4 members for Gen G to this B site currently here. All on separate angles, different elevations as well. Saturate out from Buzz though, trying to kick down the doors, and he's going to find it refracting back into safety. Now it's just Texture left to go turret mode. Eats a flash though, and unfortunately that's where he will fall alongside Lakia, completely taking apart the defenses on the site. It doesn't matter if there's 4 members there for Gen G. That is what the saturate in through hookah that puts you in a bit of a bothersome spot. Ash re-jumps จะได้ up, แบบ3 immediately ไม่ dead. ได้ Texture overwhelmed. Lakia scanned by the haunt as well. Taking down a 1 HP in all of that chaos as well, by the way. Couldn't really see much retaliation from Gen G there, unfortunately. That does happen sometimes. Just Caron now. See if he can have any impact on the economy of T1, perhaps. สวย And the answer's going to be no. Buzz through the wall will find him. T1 will not be met with equalization here. They will now try and find double digits as they go at it again, but it is going to be met by another buy from Gen G, so we'll see what their adjustments do look like when ultimates now start to come online in this half. Yeah, give me this Oh, T1. I want มา to ว่ะ see this T1. มาว่ะไม่ยอมจะไปแบบ3จะไปแบบ3แต่แพนด้าบอกเลยนะคะ20เจนจี Showstopper as well available, but I see some good combos on T1's side for this round as well. Dimensional เจิม drift, ต่อยังไม่หยุดยั้ง Virgin Pass, if you're just playing no-nonsense gameplay, you probably are just dropping them in tandem. We'll see how that is going to look like, because, I mean, if that goes over towards Lamps, mate, that's rough. Stacks on the side though, at least. Buzz Lovely. electing to just dive right on top. Now setting up convergent paths, go straight in towards Bats. Oh, Ash oh. though will be able to pop on through. อุ้ยอะไรอ่ะ Unsuspecting นัว find จัด 2 โอ้ย frags. Meteor answers back. 2-1 Texture's the 2-1 only one left. And it's the op in a 1 versus 2, so you อุ้ย might แต่ว่า be มีอัน more ติมีอัน incentivized ติ to try and แล้ว deploy มี the อันติ Showstopper แล้วไป early แล้ว on. He does to the ตุ้ม bench. It's a อ้าว long hole, but it's met with a wall. And the rocket don't go through that one, does it?
So now he's just gonna hold Ow. on to the gun for dear life, able to find the shot, but down to low HP, both sides. Texture, however, พี่ has โจ a เล่น full ไง kit พี่ of โจเล่นไง utility. Could use it to flush his opponent out of position, but Meteor Oh. just hucks and sneaks around. เอาว่ะ Backwards and forwards เฮ้ยแล้วมี they อันติ go. แล้วนะคะ Love the play that comes ตอนนี้ out ฝั่ง from ทีวัน T1 นะคะมีอันติ into สอง the คน A เลยนะ side there as ถ้าฝั่ง well. ฝั่งของเจน Light จี speed ก็มี into อันติ the สอง smoke. You นะ wait for a little bit of a delayed haunt. อุ้ยสวยจ้า You're just comboing all of this Haunt utility as สวยจ้ะ well. It's crazy that Ash comes out of showers and manages to find two in amongst the muck as well. มียา But คม hey, จัด he tries to make that workable for Gen G, and it just feels like a bit of luck and timing at the end in that เกือบไป one แล้ว versus one, doesn't it? Which way you pop out There. dictates who wins that one. Reveal on Alakia. How pinned do we feel that T1 are going to be on towards him on the back of this Nebula? Stacks. Sorry, Zinks towards the TP. Stacks is, you know, technically the one trying to find it. But as the Nebula falls, do you feel confident in staying around here as T1? Good flash. Right agent to get out of the sticky situation. You can say the same for Gen G as well, who are Bring them down. not really well equipped into this round. So anything that can kind of get closer to them, you feel like it might be a little bit better. The stinger of Larkio is here. Pistols a bit around as well. Hope some of these shots connect. But then for T1 to just really secure whatever advantage they can find. Straight on through Dimensional Drift. Now Buzz is out, but it's caught by Lakia. Meteor, though, will take advantage, continuing to push on อุ้ย through. Seeker's out, เจอ Lakia สแปดเข้าไป swaps weapons. ยังไงยังไง And hope for a อ้าว couple more kills, but Stacks will stay on top of อุ้ย him โอ้โหจะ instead. โดนตัดไป Bit เย of อะ a เหมือนกัน crazy นะ investment for me for that Seekers going in from Larkia there. Early flank from แล้วมา Carol แล้ว though in แล้ว this รู้ player ไหม deficit retake. เอาแวร์เอาแวร์เอาแวร์หรือเปล่า I'm just hoping for the angles, but Oh, T1's the not going to give it to him. cross Staying tucked inside too, deploying the Nightfall as well. เอา Karen snuck on over from Hookah. Buzz is pinned down, Ow. and Karen will be able to take him off. 1v1 as Munchkin stays tucked inside of Garden. Has the full Phantom, no utility. Perhaps checked by Snakebite. Could be false info though. Karen Wall doesn't down, quite know wall it. down. Has the spike stuck to halfway. Munchkin swings at โอ้ the last เล่นสวย moment. ใจเย็นจัด Takes โอ้ out the round. หัวใจจะวาย Unsuspecting against Karen, it will be T1 up to an 11th. Had to be seeing the spike defuse to half there, and not enough toxins in the bank to have the full wall there. แต่เมื่อกี้ Really คอร์สจะไม่ค่อยดี patiently เท่าไหร่เนาะ played by Munchkin. 3.5 คือ seconds มัน for ไม่ได้หันหลัง that ชนกันอะไรแบบนี้ defuse to come through after the half, and well, you 1, 2, 3 swing, no chance that your opponent's going to be able to pull their gun out in time. Very nicely done from Munchkin against Caron there. As T1 get ever so closer to map point, and this buy that's going to be presented by Gen G now has to be the way to get back onto this defensive side. Backed up by a bunch of these ultimates. There's a TP play from Zinks. It's going to Ui, cay. be nothing. Had to be short. ไกลมาก Should assume วาวไกลจัด the A side มันเข้า vulnerable ที with his พีไป utility เนาะ coming in now. Surely at some point, toss in the ultimates. There goes Convergent Paths. Karen finding one Ui, frag, sweet but dad. still the lines have been broken apart thanks to Izu infiltrating towards back อุ้ยสวย left. สแต็ก Now โอ้ trying โห to fight off into short. A couple more players ได้ going off ทำ by ใน the สิ่ง wayside. ที่ Texture holding on towards Bats. Noting Munchkin there is actually massive for Texture. Doesn't need to take that fight. Can still อุ๊ยจะตายแล้ว prioritize ล่ะ the rest of the team on the side itself. Sneaky สวยมากมิทิโอ comes out of the pit เดิน and ดีจัด strikes. And โอ้ Munchkin สวย will โอ้ find Ash แบบ as สามแล้ว well. นะแบบ 12 to สามแล้วไป 7. let's go T1 looking to find the same scoreline that Gen G just did on their own map pick. It's completely throwing things off all around. The Viper's pick coming off online. Even with Texture just spotting so much of it, gives him so much assistance. ส่งของดี โอ้ Just catches them completely looking the wrong way. And there's not much you can do there as Ash as ไน well, ซ์ไน right? ซ์ Very tricky situation to ไท try ม์ and เอา get back เอ้ย in แมปสุด towards. ท้ายแมปอะไรอะแพนด้าไม่ได้ดู
แมป3หรือเปล่า หรือว่าจะโดนหลอกอีก จะตามขึ้นมาได้หรือไม่ โมเมนตัมจะเป็นยังไง เฮ้ยเดี๋ยวแพนด้าเช็คก่อนนะแมป3คืออะไรวะ แอบดูก่อนไอ้แมป3มันคืออะไรนะ Heaven เหรอ โห แมปดีซะด้วย เฮ้ย แมปดีซะด้วยแมป3อุ๊ยไม่ลืม Just เปิด Karen เสียง close onto her side. Still has pit available. Zinx is just absolutely stamping his feet there, not expecting Meteor to be holding that one quite at the back. And again, we're not watching the right angles as anybody in the server, it feels like at the moment. Trades and upon trades, and well, as quick as that, Meteor. เฮ้ยแล้วเขาไม่ยอม ไม่ยอมง่าย 1 versus 2. ๆ ไม่ยอมง่าย Not impossible. Theแล้ว second นัว player is จัด all the way across the map, looking to แล้วนัว potentially จัด TP or at least to place down stars, provide จะได้ texture ไหม and a cover. ๆ จะ Showstopper รู้ไหม available ว่าไอ้ as คนอยู่ตรง well. ไหน Yeah, but you don't really want to do it. If you've got a 2 versus 1 and you hear the tap on the spike as Meteor, as texture here rather, you probably just wait a little bit for Ash to come on through. You try and find the timing. You don't deploy your own massive util. You play the 2 versus 1. Or maybe you do use the rocket. โอ้ Or maybe you do โห find him. You get ใช้ your อัน AK ติ and เอา go around. ชัวร์เลย That works too. I guess that works too. Simple as that, yeah, sometimes. Hold on long enough to perhaps retrieve some weapons and I mean, they went into it with anything and there wasn't an op, right? So this Well, is letting your opponent know. I did that. 2-8 ไม่ยอมง่ายๆ Yeah, นะ do it คะ 4 more ไม่ยอม times. ให้ชนะง่าย I mean, would we count, put it out of Gen G? Is it ๆ แพน impossible? ด้ากินข้าวเย็นแล้วนะ It's แต่ not ก็ยังรู้สึก impossible, it's just improbable. แพนด้าว่าต้องหาอะไรกินแล้วล่ะ Yeah, it was play With the the odds. way Pwede that kita ginawa. T1 have been playing this half so far, ยังหิวอยู่เลยอะ and the 5 rounds that they have to try and close out this map, percentages are certainly in their favor to be able to do so. Unless that timeout that is deployed from Gen G กินอา is หารทำลาย just สุขภาพดีไหม impeccable. แบบ They had every single read going forward and what to do to completely Map- change the style of Gen G's McDonald defenses. A lot of it did need to change. หิว Coming อ่ะ in towards this กิน little มาม่า run ก็ไม่อยาก straight กิน to แล้ว the จริงๆ need เย็ to น be เนี้ยกิน finding. มาม่ามาค่ะ กิน Zinx มา with the ม่า knife out รส though. แบบ Need ซี to make sure ฟู้ he ดอ่ะ doesn't get แต่รู้สึก pre-fired ว่า by Meteor. เอ้ย เอ้า Like that. โอ้โห พีค พีค Right แล้วแบบ on cue. พีค Will แต่ไม่รู้ว่าอยู่ only ฝั่งไหน learn in these moments by your, maybe I'll call them predecessors. เอาว่ะ ซุป They still hang ยัง around. ไงวิเกือบ They ตาย still want to remove you from the equation. อุ๊ยเราไปฝั่ง Pressure นี้ off to the B site, trying to แล้ว call ตอน that นี้อยู่ distance คนเดียว across ซะ as ด้วย well. เข้าเลย Darren มี is คนอ here, ยู่ and he's the only one in the Hold it up. showers. He needs to rinse his opponents, though. แพนติ้ง Trying to listen for the tap. แต่คารอน Meanwhile, อยู่ Meteor บาสนะ slowly inching กับ forward. มิทีโอใครจะชนะ ใครจะชนะ Managed to spot him at the รู้แล้ว end, นะ but ว่ามี it's a คน Guardian อยู่ against a fully automatic rifle. It's โอ้ tough. พลิกสวย Meteor goes for the swing. สวิง Now slowly Fulani. running out of numbers. T1 โอ้เอ็นที will be able to scale Oh, on sure. into the Para site, to leaving ba? the last player So- alive, just Ash. แล้วรู้ด้วยนะว่าจะมา And ว่าจะแฝง remember มา where he came from last time. ยังไงก็ช It นะ was 5-1 the flank, and it was ถ้าทำได้ Munchkin นี่ that คือแบบ found ว่า him. อัศจรร Despite ย์ the อัศ health, จรรย์มาก yeah, Munchkin could have this. อุ้ย Ash, though, อุ้ย just trying to make as much Oi, noise as thamai- possible. See, now it's the moment Mau where if Sina kháng want to hả? do this, Mau kháng. all 4 swinging him together. Count it down. อันดับ3ว่ะจีจี Tossing up the screen and everything too. Let's You just go, don't let's have go. time for the defuse, so โอ้ โอ้โหแบบ holding 3 it down, playing off Mau contact. kháng They đi make mình it ha. clean. It's third. เดี๋ยวแพนด้า เดี๋ยวกลับมาตอนเดี๋ยวกลับมาตอนเริ่มแบบใหม่นะคะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ลองไปดูอะไรกินข้างล่างก่อนนะคะ พอดีว่าเริ่มหิว แล้วเดี๋ยวขึ้นมานะคะ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วเจอกันแบบ3นะคะ I'll be back ไปทุกคนก็ไปยืดขาก่อนนะคะแพนด้ากะว่าแพนด้าจะไปเดินนิดนึงอะเดินไปเล่นกับน้องก่อนเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรเขาหิวมาแล้ว เฮ้ยอย่าพูดดิ หิว
แต่เอาจริงแพนด้ากินมาม่าไปอะมันเป็นซองมันไม่ใหญ่เอาแล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากกินอะไรมากด้วยเอ้ยเดี๋ยวไปทำพาสต้ากิน เดี๋ยวลองดูดีกว่า
รีบเล่นจัง Let's อ่ะ go off ใจ towards เย็น Texture, but he just sidesteps it. Unfortunately, though, it's going to be that ghost from Izo that does it. Nano Swarm's now holding the rest of Gen G at bay. So even if กำลัง managed to คิด break อ it ยู่ on ว่าจะกิน through, อะไร they ตอน can หลัง only นี่ hold ไม่เอา on for ละ just so ตอน long แรกว่าจะ until แบบว่า Izo สั่งแบบ comes ว่า in with the quad. Well, I think พิซซ่า Pilski อะไร has อย่างเงี้ย immediately คุณน่า had ก็ an answer กิน just ของ in this แรงเกินไปหรือเป in ล่า this pistol round right now in this pistol ก็เลยว่า pistol round. เดี๋ยว How about เดี๋ยว Izu กินแบบว่า don't ขนมปัง smoke พิซซ่าก็ and ได้ just นะคะ shoot? เอาขนมปังราด Because if ซอ he's สมะ got เขื his อเทศ gun นะคะ up, then it's fine. โรยผักออริกาโน่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็โรยชีสที่มีอยู่นะคะ ก็จะกลายเป็นพิซซ่าแบบคนจนแล้วนะคะ Just holding on to the เออ angles. พิซ He's ซ่า just แบบ going โฮม for เม it ด at the end. That's very nicely done. A 3 versus สวัสดี 5 นะคะเพนด้า converted ทานมาม่าไป at แล้ว the ค่ะ end there when you got a bit of a bait set up. แพง Ash finding the wrong timing. กินพิซซ่า Trying to โฮมเมด shoot ก็ to ได้ that dark cover. เอาขนมปังนะคะ Easy. วาง Pops out ผักลงไปนะคะราดชีสและซอส Off to มะ the เขือ next เทศ round as นะคะ well, นี่ trying พิ to ซซ่า work โฮมเมด around ของจ this ริง toxic screen as always. Yeah, แป๊บ this เดียว is- เหมือนกันนั่นแหละ if there ไป was แป๊บเดียว ever a toxic อุ้ย screen in เฮ้ย the มันที่ game of คม Valorant, จัด I would probably hazard a guess that this is the most common toxic screen ever. We see a lot from old Gen G now onto Munchkin. Yeah, do we call this comp like still the Gen G comp? เฮ้ยส Or วัส do ดี we นะคุณ now อารุณีส call วัส it ดี the ค่ะ T1 comp because they've like I เดี๋ยว know. แพนด้าว่าไปทำกิน New อุ้ย Gen G แต่ถ้าสมมติว่า อุ้ย You know, เอาไง for ดี now, อะ Sigma Blood is Yeah. when as time goes on. For now, อีก though, ใจหนึงก็อยากจะทำพาสต้า the ง่าย actual ๆกิน Gen G นะ on the เอ้ยทำพาส server ต้ากิน trying to ง่ายๆ play ดีกว่า off Yeah, Close around do we then say sewer. that that's the Farrell comp? okay, let's not lose our Ui, heads. không. Just like Karen just did. Yeah, 50 seconds to go. Homemade T1 แบบ looking full to mix angle ตัวเชฟ towards จริ the ง B side of ป the ก map ติตอน now. ที่อยู่ที่อังกฤษก็ทำบ่อยค่ะ เอาขนมปังมาแล้วก็แบบ Lovely little ราดซอสมะเขือเทศอ่ะใส่ผักลงไปนะคะ แล้วก็โรยชีสแล้วเอาเข้าเตาอบเล็กๆอ่ะแบบนั้นก็กินประจำนะคะ What's Gen G? อร่อยอร่อย Find damage or die with the spike and not give away any ulti orbs because they will lose their lives to it in the sewers. The whole team was just so aware. Zing's going off yonder, looking for แล้ว some รู้แล้วนะคะ fights. Is the โอ้ค child ม kind of sent อันนี้ away? สองคนนี้รอตายพร้อมบอม But ใช่ไหมนะ Ash and Larkia ฟอเรสเหรอ stare into each other's eyes. Give a little smooch, a little bit. Oh no, just inspect the weapon. Let's do that as well. Trophies. Yes, Trophies on the classic. two of these teams. Oh, potential chance for a slight hunt, but nah. อืม Spike รอ beats ตาย him พร้อ to ม it, บอม and he doesn't want to lose his life to it. 5 alive for T1. NT Doubling down, and if you missed it as well for the pistol count, there is a lot over towards T1. It's currently 4-1 in their favor. So the team that started in 12th โอ้ spot มันสกินเดินดีมาก climbing the leaderboards with them. Larkia. Larkia. It's the Round third 3. round. It's the first buy round, and the Odin spam is here. Okay. And Munchkin's going to hear that and wants none of it. Or ลาเคีย do his whole thing of dry walking. เล่น Or แบบของแร maybe ง he จัด wants all of it. He might find the timing right here on Ash, which he Ui. absolutely will. Guys, we've got to มันสกินเดิ remember นดีจัด Munchkin อ่ะ on this map of Ow. Haven. Now this might เจ be อพลังแห่ง Larkia โอดิน Valor, สแปม but เข้าไป that's also the Munchkin right now. The Munchkin of Lovely. Haven. Rotate off to regroup on towards this A site. And it's currently only got แล้วรออยู่ Zinx. นะฮะ If there was ever a challenge that you need to be tested upon, would รู้ be แล้ว trying ว่า to โยกนะ anchor ตอน a นี้มันลง site ที่ in A the แล้ว middle นะ of คะ the round. แล้วจะถึงใก Larkia ล้จะถึงเวลานัวแล้วทันที rotate over to the site correctly as well. Odin spam through this A ประเด็น site, คือบัส dart จะรู้ไหม available. ว่า And มีคน reveal แอ a บอยู่ bunch. It's going to come down to the timing, hearing the opponent's utility starting to come on out. And Ui, now nó Zinx lú being léo. noted as well. Bus. Ui, nhỉ, ổng mà seeingทัน that it's ด้วย not อะ safe at all, tries to get away. เจ๋ง The gap. Spike in อุ้ยแล้วไหล corner. อุ้ยแล้วโย Munchkin's กเล found the ย gap yet again. แล้วโยก We เลย need to มี be หรือเปล่า keeping มี this แน่ in check if you are Gen สวย G. Plant to go down. Where do you think the Munchkin might have repositioned towards? สวย Well, โอ้มันกินเดินดี Texture จัด finds เลยว่ะ that within death. Smoked off as แบบ well นี้ around แบบ the link. แบบนี้มันอย่างมา มันกินเดินอย่างมาว่ะกูได้ Find เห็น a หัว way แบบๆแล้ว back in, but everything being Oh. marked by T1, different angles, different positions. Zinx, a slight trade, but now a 2v3. And you're really unavailable to go in for a retake now as เสีย Gen โบ G นัส as ไปหนึ่ well. งที You got no smokes, you got no cages, you got no flashes. Oh, you just got really nothing. Run away, tail between your legs here. Job done, T1, find the bonus. แล้วส Shut แต็ก down that Odin technically, or, alright.
Stacks Wait, is gonna but maybe want to use it towards the next round, which would be very โอ้คน interesting. นี้เขาไม่ทำให้ผิดหวัง Loses จริง life. โอ้โห That third. ชายหนุ่มคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง Wonder if we're going to get an early timeout again from Gen G. They called a timeout on the back of losing the third ๆ round. โอ้คิดว่าจะคิดว่าจะเก็บจะยิงได้แล้วโอ้โหไม่ผิดหวังจริง So do you just throw this one up to a bit of a false start? Because it might depend on what they see as well. Yeah. They also just lost that Odin heavy purchase. Timeout. And they do use the timeout. Okay, ๆ I แทง was เอา actually เลยนะคะ wondering. เสียโบนัสไป1 ที Called it very late. ชายหนุ่มผู้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะสวัสดีนะคะคุณแพรวาทีวันสู้ๆสวัสดีค่ะActually be a fast one into the A side อุ๊ย already from T1. โอ้โห Arkia had no idea. No เทค idea. เจอร์มาอุ้ย No เทคเจอร์ chance วี at บไปหนึ่ง all. เมื่อกี้ Despite Zinx sending that early gate แล้ว crash บัต down แบบ C lobby, it's just บัต not แบบ going to contribute much. No, it might even just be another scenario where Zinx and Charon hold on to these guns for the next round. Any damage is going to be บ้าแบบลีลา inconsequential. With looking at the money of T1, you gift over ลีลา a การ kill ดิ or ฟ two as well, and maybe you're giving Munchkin a Viper's Pit. You're getting a bit closer towards some powerful ultimates as well. Well, I mentioned Munchkin, that's why. One away now. ตอนนี้เจนจีเป้าไม่ค่อยจับเท่าไหร่เลยค่ะ แบบนี้ Zinx. แล้วมันกิน Pinned มันกิน down ได้เปล่า now. มันกินได้มาต I ล mean, อด he's got นะคะ the TP. He can technically get out of here, but it's all the bait to switch one and โอ้แล้วฉีก traded. ให้สวยจัด Munchkin now has the pit going into the 5th round. Which is such a big boon to how T1 would want to operate. 04 And e for a sport team with this composition on this map, generally they're going to be able to get into a lot of these sites unless we see แบ some บ3เหรอ massive คะเนี่ย frag ใช่ and ค่ะโอ้โห crossfires potential come out from Gen G. เล่นมาตั้งแต่6 Likes โมง of Zinx around this A site, right? How's he using the blind sides? How is Texas shooting now with an operator in play? What is the squad doing? You know, if they get into the sites, the pit is going to be the perfect protector. You've got a lockdown that'll eventually come as well. อ๋ I อ mean, หันไปดูอีกฝั่งหนึ่ง they ก่อน coined ด้ this วยนะคะ composition เก่ง for a จัด reason so เล่น long ละเอียดจัด ago. แบบนี้มันกินเล่นดีมาก It's been adopted the most. เฉิดฉาย So a team แต่ว่าต้อง definitely รอ feels like ดู they do ว่า not need to change it จะ whatsoever. จะเป็นฝั่งกันได้ไหมนะคะตอนนี้เทคเจอร์เอาออฟออกมาแล้วนะคะ ว่าจะสามารถที่จะต้านออฟเทคเจอร์ได้หรือไม่ managed to slip past. He's who gets damaged the most in that one. But we're already at the choke point, so I do like the change up of the Cypher utility. Completely stopping Buzz in his tracks. Both of those traps getting the better of him. And they're continuing to drone as well, just to check and make sure. โหร้อน Also แรง making เกิ sure น that you are leaving somebody towards the B site and not giving an opportunity for Munchkin to lurk on in. So the 1-1-3, very well deployed for Gen G. Especially when you got that operator for texture that should be self-sufficient on the C long line as โอ้ well. แล้วเขารออยู่แล้ว Dead นะ right, คะ down to Zinx. แล้วตอนนี้เป็นรวมตัวที่ B นะแล้วรู้ Left to pick up the scraps in this round now, 3 versus 5. Yeah, Ash and Glock get an answer the call, just Oh, continue to AT&T. spam on through. Everyone who walks on completely decimated. ไป 4-1 Means Munchkin has to สวัส back ดีนะ off. คุณแดนนี่ Unfortunately, not able to retrieve the spike either. So it's just going to be texture. มีคำถามเกี่ยวกับวาโลแรนต์ครับในปืนแบบนี้ปืนมีผลต่อลูกเกมไหมคะปืนมีผลต่อลูกเกมคือยังไงนะคะหมายถึงว่า Would have been reset had that one ปืน gone ที่ awry. เลือกเหรอคะหรือยังไง And it really don't just have comes nha. down to the change of player positions, to be honest with you, isn't it? Also having a เลิกไม่ได้ fundamental ด้วยนะคะ understanding ไม่ of เห็น if we are rotating, make sure we're having someone at C, make sure we're แต่ having ว่าถึง someone ตอน at ที่วาร์ปเข้ามาเรา B. ไม่ Generally เท see ค the ไม่ทัน Sentinels นะ on คะ this เข้า map ไม่ kind พ of อ be a little bit more autonomous for the
lockdowns คุ of ณ the นารุณี sites ขยายความ themselves. คำถามได้ไหมคะ That round, change up from Caron, put the Cypher util at A, and also having the extra bodies there. Working a treat. Back towards C this time though. Texture trying to do a little bit too much หันกล้อง outside of ไป garage ดี window now. Allows for T1 to sneak on in. Caron, however, trying to เอ้า find the taps. He managed to kick down 3. เฮ้ย A fourth! Just เอาเลย Meteor เว้ย left, and he might as well be pinned down inside of this corner. Caron moves อ้าว on up. Meteor deals with him, but there โอ้โห goes 6, คารอน marking ว่ะ the exits at the end. Oh, that is a massive valiant Oh, attempt Caron at getting the ace. It gets อยู่ the ดีก็ job กลายร่าง done though for Gen G to get another one on the board. จิม And แรด mind you, นะคะ Caron as จิม well, แรด right? The player that we know to be เออ of the control of variety, right? The Omens, กา the รที่เรา Vipers มี and คื the อปืน Astras รา in คา there แพง with ก the ว่าจะทำให้ได้ brims. เปรียบกว่าไหมครับ Sentinels ได้ for ค่ะ him, a bit of a dime a dozen. ใช่คือถ้าปื Killjoy น has รา more คา play than the แรงกว่า Cypher. This is ก็ his ก็จะ fourth ได้เปรียบกว่า Cypher play. แน่นอนค่ะปกติ But in these moments, it doesn't really matter what agent you're playing. When you got the aim like that, จิตใจมากเท็กเจอร์จิตใจมาก โอ้โห Definitely see what Solo is cooking up. Still though, similar approach once again from T1. front of Wait. Garage, โอเพนด้าว่า4-4ไม่เกิน there จริ to ง be ว่ะ serviced. น่าจะกลับ The มา C ตามได้ site นะ traps that you need to make sure you are figuring out as Buzz here. If you're the first one to go in, Ooh, relay bolt square on. Thankfully though, a lot of support has arrived towards backside. Look at the spams going through the smoke once again. โอ้ Caron แล้ว 6 as แล้วไซ well. ส์นี้ค่ะรอนเอาอยู่จัด just เลย feels ว่ะ like the C side is going to be ไซส์ซีเข้ายาก a มาก non-adventurous playground คารอน for เอาจัด T1. เล Really, ย they cannot frolic in there. Just being met by the bully. คารอนเอาจัด of เลย Caron. Another massive multi-fragging round to come through from him, despite a bit of awkwardness around a lot of the utility as well. Not able to break the recon พี่ dart เจ at the เติม very ทีวัน beginning, หน่อ not ย able เหร to อ break the แพนด้าบอก nanos. เลยว่า Doesn't really need to move his crosshair all that much, but the micro changes look gorgeous. 3 in a row for Gen G. Timeout. It's come through from T1. พูดยากอะแพนด้าไม่ได้รู้สึกเชียร์ทีมอะไรเป็นพิเศษ ถ้าจะให้เจิมก็ต้องบอกว่า ดูจากทรงแล้วเนี่ยเจนจี21นะคะถ้าเกิดว่าทีวัน21นี้แสดงว่าแพนด้าปากแพนด้านี่แบบปากแบบมงคลมาก เชื่อแพนด้านะคะ เจนจี21ค่ะทีวันแพ้นะตอนนี้ โอ๊ยเรื่องไอโอดินสแปมเนี่ยนะแพนด้าเป็นเรื่องที่แพนด้าแบบเกลียดมาก ถ้ายังไม่เปลี่ยนรูปเล่นรูปการเล่นเลยนะแพนด้าว่าชนะไม่ได้นะ อุ้ยขอบคุณค่ะที่เตือน Bit of โอ้โห texture to ไม่ watch มี the สติ A อีกแล้ line. ว Trap in the sewers as well to stop Munchkin from getting on up as Larkia does get pressured. Garage just a little bit. He will push T1 back for a couple of seconds. Yeah, just a little. The whole team pretty much still intact. Watching out the angles. And Munchkin breaks the trap wire แล้ว down เอา in ไง towards ดี the คะไปไหนดี sewers. I almost feel like now in the 2 versus 5, may as well have just left it there, so you could play with the mind games of Gen G a little bit later on, if they felt confident in that แต่ trap. เขาก็เขายากนะ Now มัน they มีแถบ know. อยู่นะ Well, now Gen G 30 know seconds that left. T1 are aware of that trap wire. You're going to have to change up the approach on that. 20 seconds to go. T1 in garage. To go to the C site where Zinx 19 วิแล้วนะคะถ้าต้องรีบเข้าแล้ว is. ต้องรีบ Don't แพน shoot the แล้ว clone. Let it go past. Zinx. He's going to see the shoulder of Munchkin. He's going to pepper him down. And Seconds left. then there was Stax, who with Plant will get one to the Fury. Spike planted. With Death will definitely get the โทษ Fury, ที but Yes.
the butt comes น่า out จะ that หนัก he's อยู่ still on a อะ donut. And Buzz hasn't really been off to a good start here either as well. Tied scoreline now, 4-4. Timeout from T1 does not come into good fashion here, as it is flawless for Gen G. And Lockout completing his ultimate as well. That is going to be quite painful for T1 in the upcoming rounds. At the same time, to your earlier point, I do think Karen on this Cypher is a lovely little counter towards Buzz's Neon as well. Absolutely. If you're coming in towards the expectation of compositions here, it's a แยกกัน nice เข้าไม่ได้ counter. จริงๆอ่ะ Yeah, we talk about what we saw previously, where Gen G you're building เล่ a นดีจัดเลย composition against your opponents, and they also change. It's like, oh สวัส well, ดีค่ะคุณ that's ภูริ Valorant ส for วัส you. ดีนะคะ More Odin กำลังตึง spam เลยค่ะ at เก the ม right spot. แบบ Lakia, he's gonna get a 4-4 นะคะ แบบ great murder 3 once again. No shot. Hugging the แต่ละ left คนได้ wall. อย่างละหนึ่งมาแล้วนะคะโอ้โห Extra toxic screen goes down. Texture will spot that they have skied on by. อันนี้แบบว่าเวลาเรารู้ว่ามีคนอยู่นี่ยังกับหนังโจร The กรรม toe spotted there by Ash. Ui! Doesn't matter. Buzz reads that one. Gives him a free haircut. Got a little bit too hot now. Ui, Texture willแล้ว still be Texture finding the มา opening shot, Ui. but Meteor comes back in with the double. Zinx holding the angle, Ui, but ฉี not กเป้า quite สวย able จัด to stand tall. And all of a sudden, the เอา entire หวาน round เขา handed ไม่ยอ over ม to ง่าย T1. ๆค่ะเรา Good ได้ต้อ wide งเซฟ swing. แล้วค่ะ Kamizu there with strength in หรือ numbers. ไม่เซฟ Doesn't matter เพ who ราะว่า gets ร the วย plant right now. หรือยังไง 4T1. As Charon will go towards heaven. ตัดปืนอ่ะ ตัด See ปื what น damage he's going to be able to do here. Imagine a world in which Charon comes out with the 1 versus 4. Munchkin low, Meteor as well. จะรู้แล้วนะว่าอยู่ข้างบนนะ That's pretty much all you're going to be able to find here potentially. I was just looking back onto some things for our jet head-to-head here, Quack from Breeze, right? Texture and Buzz. Before this map started, Texture was 16-5 against Buzz in เซฟ this แล้วค่ะ best of 3. That's an He just insane. killed him ปืนทองด้วย there, นะ so เนี่ย that's 17-5. โอ้โห Tracked the previous couple of kills in this map, but แชมเปี้ยนสีทอง it is แสดงว่าอยู่ certainly แฟรกเกอร์นะคะท็อปแฟรก certainly a head-to-head ever so in Texture's favor. Still T1 with the round though. Able to use Buzz as the sacrificial lamb somewhat. Yeah. Yeah. Ui, I think it the- goes well to find the Anti- opener onto Ash. อันติโอ้โห Just sees him before the smoke comes into play. เจอส So, แปมข้างบนไป That's experience. nice crosshair นี่พีค towards the face. วาย Now พีค both นะ teams with all ultimates online. Yeah, I can't remember the last time I've seen 10 ults เฮ้ย in ทุ a กคน server, to ไม่ be ได้ honest ใช้ with อัน you. ติเลยเหรอ ตอนนี้แบบว่าอันติ Maybe 5 ต่อ Stacks 5 needs เลย to เหรอ deploy that โอ้โห Hunt's Fury again on the board. We'll have to wait and โหด see จัด on this attacking side. The team ยิงกัน gets อย่างเดียว must go first and foremost. Texture with the operator as Munchkin has snuck อุ้ย on ถ้าเกิดว่า by. อุ้ยอุ้ย He's aware of the Ui, fact ui, and the possibility, but how far forward does he ui. want to try อุ้ยยังไง and approach? There's a dark cover that Ui, just ui. fades at the top of the sewers now that gives him an avenue to get back down in towards there as well. อุ้ยแล้วไม่รู้นะ Really is relying on the team maybe doing somethingแต่ to ยัง give มี him some space to make this lurk activate. And already, remember, Gen G aware that มี Ash these นะเฝ้าอยู่ possibilities come into play. อุ้ยแล้วดันไกล Getting a little bit investigative, and that's โอ้ where the double ไม่รู้ headshot เขาจะดัน collab มา goes ขนาด through นี้ Zinx. In with the โอ้โห Vandal. Flash goes out, meets Munchkin as โอ้ well. And instantly the round is done. Pretty much. Great paranoia for that 1 versus 1, but Zinx, some would call that very ambitious to go 55 through ทุกคน mid-dry. อะไรอะเกมแบบมันตึงเกินไปหรือเปล่า ฮัลโหล Very focused on finding the timing against T1, gets it gorgeously. And next round is going to be another 30 all 10 seconds ults available. A tied scoreline here. Save simulator. Certainly feels that way, but that's just because of how the rounds play out. Everything ending in an instant. You can't even really call a timeout as well because it's already been spent 10 from seconds the left. well, the first one's already been spent. I mean, you'd be a bit silly to call a timeout เรา in เซ this ฟ bit. เลย Yeah. แต่จะเซฟได้ Some ไหม of these นะคะ times, ดู the ทรงว่า team ดู just ถูก knows ล่า what อยู่ they เหมือนกัน need to fix up, right? Really hope. If you're in that situation, you kind of know as T1 that you got to fix up ui. a bit of a driving walk and how that's come into play. We need to ยังไม่มี fix ใคร up ใช้อันติ wherever แล้วเหรอ texture might be positioned as well. So much โอ้ to โหเนี่ยช็อต consider. เนี้ยเสียดายมาก
I mean, you're just very, very focused on Garage being the point and play to come out from Gen G that you're not even aware of the mid-walk. Nobody watching for it. Repeatedly. So, Zink's getting away with murder. Can always count on Lakia to make the opening sounds of the Odin ring through. Oh, อุ้ย The Inner Worlds last year, that was a kill. แต่ตอนนี้เนี่ย before ตอนนี้ that สแปมไม่ได้แล้วนะคะ play. เพราะว่าตรงหน้าวินโดว์นี่เขาเพิ่มแผ่นเหล็กมาให้นะ แต่ส่วนอื่นก็ยังสแปมได้อยู่ดีนะ Recon Dart at the ready. Wait, See if oh, it's going to why scan not? anything. Izu does get spotted, but no Hunter's Fury และ from ตอนนี้ Lakia immediately ปาดไปหลัง invested. ไซ So ด์แล้ว holding นะ on to คะ that is actually แต่เพื่อนจะตามมาได้ quite ได้มือ valuable ไร่ on the interested party getting the plant back เอ้า down. We've just got no bloody โอ้เดินเข้ามา protection ง่ายๆ on อย่าง the นี้เลยเหรอ planter. Zinx waltzes in. the lockdown going through as well. Possibly เรา a ต้องออก counter ก่อ one นนะ coming เพราะว่าใช้อัน in ตินะคะ with the Hunter Sphere and everything all available. แพนได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ Beaming เหลือ on ว่าจะ through, สามาร allowing ถ the Texture to sneak on up alongside Ash, who managed to perhaps get vision up top. Everything's still smoked off though. Spotted out by the barrel. Buzz hops away into safety, but Texture wants to go in for the Ui. chase. Gets him with the blades at the end. Lakia now coming in with added fire cover, just suppressing fire all the way through. But Meteor with the same idea. Hops in with the Meteor shorty at ว่ะ the end. ไม่ได้ Crashes down to steal the round. ไม่ in ได้ the เอา last ช็อตกัน second. ยิงเข้าแบบเข้าดง Gets อ่ะ the job done. โอ้ต่างฝ่ายต่างใช้ไป2 อันติเหมือนกันด้วยนะคะ สวัสดีคุณเมฆนะคะโอ้โหตึงจัดเลย Criminal that no one's protecting the plans. อยาก To ดู be กล้อง honest วิ with ดี you โอ for อ่ะ T1, but at the end of the day, วิดีโอเป็นไงบ้าง we do scrape Đừng. by with the Mới ra đó. victory. เข้าไปละ Sending in towards the pit. Shorty gets the job done because of the decay โอ้สวยจัง on the opponents. Last round of the half. โอ้ยทำไมเกมมันตึง We're needing to ตานี้ see แพนด้าว่าเจนจีได้แน่เลยอ่ะ มันต้องเป็น some 6-6 blessings โอ้เชื่อแพ bestowed นด้า upon ปะ Stacks perhaps here. Here. To ไม่ต้อง not 6-6 see เว้ย zero แบบ for the half. โอ้ยเล่นสวย Because he's also, remember, not on the IGL duties Okay. anymore. Should be able to เอ้า be a little โอ้ bit โห looser. แล้วแอดแลบ As ดันมา Ash gets away with a freebie onto Meteor. Do they expect a second Munchkin? And in these scenarios, you don't need to budge if you're Gen G, to be honest with you. Refresh your smokes down แล้วรู้ไหม sewers. อ่ะ รู้ไหม Be เนี่ยว่าอยู่ตรง happy ไหน that อะ Texture's holding the line with the Munchkin. operator or the center util towards C. You do see a bit of a pushback onto Lakia. He just อุ๊ยแล้ว spams รู้แล้ว stacks down, so he ends with และเห็น zero มั in น the กิน half. แล้ว Oh no. That cannot feel good. Now Texture spotted Munchkin as well. He's hunting for his scalp. Legged him. Shouldered him. Zink spotting out the rest of the team แล้ว too. หาเลยแช Yeah, น you ติ don't need แล้ to ว go too far forward if you are Gen G. You ตา just สุด want ท้าย to นะคะ confirm คิดว่า positions on where the rounds might หลาย ultimately คนน่าจะ end ต้องใช้ for T1. แต่ส It แต็ก feels คุย like ไป they แล้วถ้าใช้ have ไม่ no ได้ choice แล้ว but นะ to go into this บาส big ยังมีอัน site. ติอยู่นะคิดว่าอาจจะ Still got Charon as well. They could As a deploy that whole hat with the side neural theft to get all the information. อ้าว Oh no. เจอโอดินเข้าไป Unfortunately, walking in alone, that's just not how Nah. you want the scenario Bỏ to là play mình out. thịt. Zinx นะคะ keeping 6-6 โอ้ things โห intact too. It's complete flawless Từng at the end of the mẹ. first half, meeting T1 6-6. Từng I cớ. just saw as well that Stacks only has 1 assist on this Sova. Oh no. So it's a bit of a pickup needed in this half for T1 to potentially look to cleanly close this exchange of sides. Gen G certainly Ding, keeping từng things cớ. massively competitive though as well. เสียดาย Both สแต็ก teams ไม่ได้ใช้อัน starting ติ off เล with ย strings of 4 and then เจ backwards อ and โอดินลา forwards, เคีย backwards เข้า and ไป forwards. Zinx, I think impressively feeling a lot more comfortable right now as well, which is going to be ฮาล์ฟไทม์ huge บอ for กตึง him. มาก เกมมันตึงเกินแล้วจริงๆแพนด้าบอกว่าแพนด้ากล่าวว่าแบบดูแข่งเสร็จแล้วแพนด้าจะออกกำลังใช่ปะอันเนี้ยดูทรงว่าอาจจะไม่ได้ออกแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวค่อยออกพรุ่งนี้ดีกว่า โอ้ครึ่งแรกเนี่ยนะซิงค์ใช่ไหมอ่านซิงค์ปะของเจนจีทำไปเยอะมากเลย ตึงกว่าหลังพี่หมีอีกจริง ไม่นะ ไม่มีอะไรตึงกว่าหลังแพนด้าละเอ้ยแพนด้าว่า ระหว่างที่มันฮับไทม์นี่แหละแพนด้าจะออกกำลังไปด้วย โอ้แพนด้าสามารถที่จะเล่นโยคะไปด้วยได้ แล้วก็ทำไปด้วยได้ ดังนั้นเนี่ยเสียงแพนด้าจะไกลนิดนึงนะ แต่แพนด้าต้อง แพนด้าว่าถึงเวลาละ
ที่แพนด้าจะต้อง Important. I mean, look at the guy. เล่นโยคะไปด้วย He's แล้วก็ดู topping. แข่งไปด้วยนะคะถึงเว More ลา than แล้ว topping. Minimal อ๋อ deaths ตอน as นี้ well. จริงต้อง Meanwhile, ทำ for แล้ว T1 on the flip side, complete opposite, needs a full reset in the second half. And there they go onto the defensive side, marching down C long. It's a big surprise from Gen G, hitting on through with a relay pulse, but the trades all going through back and forth. Gen G coming out on top. Stacks can't even get that one. Unlucky. เอ้ยอ่าน Good ชัดไม่เห็น serve. As Gen G were 4-1 down in the pistols, they find the opening one of the whole series. And now maybe they find the closing one as well. Meteor still in another postcode as he makes his merry way over to this C site. But he has 3 to find. What can you do? Put the turret down. Ash just doesn't peek there. Larky's got shockies. You got a one-way you can drop on top of the side as well. โอ้ยแค่ยืดตัวนิดเดียวก็เหนื่อย Timmy, see what can do here. 1 to Ui, Larkia, video. 2 to Karon. No, 2 to Ash. But it's job done. โอ้โหไอที We'll take those little out points here and there. But nonetheless, อ่านฉันไม่เห็นอ่ะ fantastic explosion อะไร of อ่ะ pistol พี่ round เต้ for เล่น Gen G. โยคะนิ่ง Yeah, it's จัง just ไม่ kind ข of ยั like บ the เลย breeze one, isn't it? When the barrier drops, yeah. you've got แน่นอน everyone แพน trying ด้า to ยืน engage อยู่ in a ค่ะ fight, but it's not 3 convincing kills that come through from Gen G this time. It is 3 kills, but there's some โย presence คะในใจ back นะ from คะ T1's โยคะ camp. จริงหรือเปล่าไปดู Getting out them trades. End of the day, though, a little bit too overwhelming. แพนด้าว่าโยคะมันยากอ่ะแพนด้ามองไม่เห็น mate. เดี๋ยวว่าแพนด้าว่าแพน Does ด้า kind แบ of บว่า remind me of your earlier Panda point. using T1 this needs to be side. aware of the เฉยๆดีกว่า barrier drop plays that Gen G NT. can deploy. It's interesting for me when you've got a neon on play that you aren't sending it with the neon. All right, เฮ้ยแพนด้าสามารถ it's ที่จะ more ปรับ silent. Like this round, they're sending it ปรับ with the ไป neon. ก่อนนะ ให้มันตั้งขึ้นกว่าเดิม Deep insert. จะได้ยินเสียงแพนด้าชัดขึ้น Texture on a buzz. Scales in the favor of the former. But Meteor waltzing up towards mid. Gets me excited here on what he can do with the classic. Goodbye. Karon has read that. Sentinel for Sentinel, starting to keep things in check. T1 wanting to peek outside of C. You just got to do something here. You got to give yourselves a chance with the pistols to find something. มาดูกันว่าแพนด้า In the trap wire, top of C. That'll จะ get ยืดเส้น broken. ยืดสาย Maybe you ขยับ flip, ตัว maybe you ที่ go 10 นาที further นะ in คะ towards the B โอ้แพน side. ด้าจบกำลังเสร็จก่อ You น also got the trap at A. And when you นะคะหรือ recognize ว่า that ทีม both มัน of จะ them แพ้ get ก่อน popped นะคะ maybe at the นี่ same time. You should see the adjustment for Gen G and how they want to finish this. Yeah, Karon. Buzz met with the first boss, the trap wire. Oh man. Oh, อุ้ย dear. โอ้โห Okay, ประสานพลัง Lockdown getting a little bit overwhelmed Boy with the band. back end, but Boy Zinx band. will be here to save the day with a Guardian. Piss me off. Zinx multi-frag. He's got to be happy. Very smiley in the server with these ones coming on through. But this is the important test now for Gen G. Do they get the bonus? Flip it to T1. Do they get on the board? Do they start to get back in towards this one? One enemy remaining. Really gonna have to. Otherwise, you drop down to the real lower bracket. Yeah, the Oh. elimination station. Stacks. Stacks taking a page out of Larkia's book. No one to be meeting the bullets outside A lobby. Instead, it's going to be the full barrage of players for Gen G to this C site. Munchkin finding first contact towards back flat. Texture, though, playing around the cloudbursts. Good paranoia as well. If Munchkin was still up on plat, it would have absolutely found that kill. Karon falls. Last player Snakebite coming standing. in too, and now the whole team Ui, unfortunately sủi, dropping sủi. all around thanks to T1 anticipating an upcoming play. เขาก็ That is ออก having กำ the ลังกาย right แข่งกับ numbers พี่ at เต้อ that ยู่ site เอาจริ early ง on เหรอ as well. The right stall protocols too. If you've got this double dive, you've only เยี่ยม really มาก got เยี่ยมมาก Texture that can smoke for himself. You've got Zinx trying to TP to the back of the site, which ปก does ติ get อะ hurt. It's a little bit ทำแพน later. ด้าก็ทำแค่ in the play when 20 the ครึ่งชั่วโมงเองค่ะเพ flash ราะว่า expires. ไม่ได้ I've seen him fall prey a little bit to the ประมาณ timing on that แค่ when ถ้าเกิดว่าทำนานๆ when the มันก็จะเหนื่อย TP เกิน is ไป just ปกติไม่ได้ออก kind กำลั of งกา by ยมาก itself. แล้วก็จะไม่ฝืนตัวเอง See, now the ถ้าไม่ได้ Odin ออกกำลั would ง be กายแล้วแบบออก better มากไป placed อ่ะมันจะไม่ไหว for the นะ spam towards A lobby, because it's by its lonesome self for Stacks at this A site currently. Needs some good timing from the controllers to bail him out if
Gen G decide to hang around because they'll make some presence known. They'll get some forward space towards A long, which the drone may very well betray Stacks here. Spotting out the Yoru, which is that important rotator. Shouldn't really give you all the information that you want to rotate the players towards A, right? So it'll just be a 1-2-2 setup of sorts for T1. Munchkin down mid. I don't think Texture's aware of this whatsoever. Walks out, still wins the duel. Stayed under the box. So somewhat aware. Now smoked off from Izu. Yeah, that's thinking outside the box, mate. That's what that is. Okay, Stacks in position perhaps. Yeah, drone in. Find Izu close. No. Find Stacks. Hear the Odin go, but now you've drawn rotations out of this A site that Zinx just 30 seconds waltzes in, ทีวัน gets แย่ all the แล้วทุกคน information, and if you want to get some Panda วันดู further ทรงแล้วเนี่ territory ย in this round as well, give him the plant. เจน Get ตี that 2-1 drift จริงด้วย available. อะ Uh, ไม่นะ มันจะตามเป็นคำพูดของแพนด้า and อย่าง it'll นั้นเหรอ dash instead, but It's a 5 versus 4. If you want some protocols for a retake at the moment, you've got Dart, you've got Paranoia, you've got Buzz with Relay, Bolt, and Wall. These are bread and butter retakes that you practice. going in with the wall at least. Recon towards the back as well, but Genji also aware. Plus, you still have that Odin, unfortunately not able to come online. Yeah, the problem with that one as well is the refresh time on Genji's utility was ready as soon as the spike went down. So it was a couple of seconds separating that one, and it just comes online at the right time for Genji to seal the deal. Take out Buzz. That's all she wrote. Meteor falls as well. On for a hunt. This is a hurtful round for T1. อุ้ยโอ้ They โห will hold on to some guns. ฮาวเดี๋ยว Stacks is on the board! Doubling. Only up from here. Let's ดาว go. 7 No, but truthfully though, I mean, that's really what you do need. Mental reset coming in. Still though, the way the rounds are going, Genji have been able to pretty much waltz all across. If พี่เต้ว่าตามไม่ If this round goes Meow, Genji's way, nah. definitely going to see a timeout from T1 ถ้าว่าตามแพนด้า to ศักดิ์สิท fix ธิ์แพนด้าก็ things จะ on พูด this ว่าโอ้พรุ่งนี้ defensive กู side. จะชนะ2-0 There's a lockdown available from Meteor. You got the first and foremost drift from Zinx to get towards this A side, and immediate rotations or immediate relinquishing of the site actually from Stacks. There's all a ruse, immediately heard by Look, T1. just look at this. T1 out of the A site, no one home, reading a potential fake towards this C site. They've read it right But for Kara, a small amount of time because now Charon does get in towards the A site. that is such a dirty play. I mean, it gives a little bit of time for the penny to drop for T1. Oh yeah, Coming A. But of course they don't know that just yet. haven't heard anything. No. Here we go. See what happens when the plant goes down. Valakia. You got Charon who's won away with this hat as well. Texture lurking to find the time. Lockdown in. I mentioned it earlier. Are there any pieces of utility to go towards long though for the combo or not? Zinx gonna have to take the TP to get out. Problem is, there's no TP. No. Falling down at least. And then comes the relays. Texture marked down by Munchkin as well. อุ้ย But there goes Charon. ได้ As ไหม well นิด as เดียว Ash in นิ for ด the เดียว swing. A couple back นิด and เดียว forth. ได้ Unfortunately, Piku stuck all the way through the midst of all that chaos. โอ้ Yeah. โห And Charon did Genji, invest the not neural Genji. theft, so you don't have that available Genji anymore. Theนี่คือ timing เสียวแววอยู่แล้ว betrays Genji, not opting to hunt for a couple of kills before trying to get that plant down, knowing that the lockdown is available. And something that I was going to highlight in amongst the chaos is the alarm bot that was at the front of B to assist as well for Munchkin, but he hangs around when the toxic screen is up, making sure that there is absolutely no flank to come through, because how do you take out the lockdown? You have to flank. It's nice protocols there for T1. Now we bring it within one. Genji, โอ้ยเมื่อย and if we force up a little bit here, Texture hoping to bring out the Blade Storm with the Stinger, perhaps. Minus Fury available as well for Valakia. Finds something. เกมนานเกมตึง Marked จริง and checked. Buzz continuing to peek outside. Oh, of he's sewer as seen well. the gate crash.
Munchkin going to opt to destroy it instead of letting it play on the map and potentially catch Zinx. T1 is already fully aware of what Gen G's plans are about to be. Everyone hovering around these choke points. Stuck in garage, very susceptible to this Odin spam of stacks. Drone, I believe, only spawning out the one. But again, it's still dirty territory that you're going to keep a keen eye on if you are น่าจะไม่ค่อยได้อ่านแชทนะ Kind เพ of น be ด้ากำลังออก happy กำลังกายไปด้วยนะ that คะ the A side is covered เพ with ราะว่า Buzz's forward line, so you know เกมมัน it's ยาวก pink ว่าที่ or คิด it's มาก sick. Absolutely. It's just a full firing squad on the other end of the door. wow. And unfortunately, at that range, the Stingers will not be able to perform. It's Munchkin instead. สแต็กไปทำที่หวังอีกแล้ว There's very good information gathering from T1 in that round, making sure that they're giving themselves some options if need be. Having the right pieces on the board as well on the eventual finish spot of Gen G's attempts. Meteor shutting things down with Munchkin. Tied game. Jump them. Still holding on to timeouts for now, but these rounds going T1's way. Gen G trying to go a little bit faster, pacier towards the A site. Oh, they'll สวัส get the ดีค่ะ space. แพนด้าทานข้าวเรีย Put บร้อย Ash แล้ a ว little ค่ะ bit further forward. Aggression smoke as well. แต่ and ว่า a ยังหิวอยู่ heavy นิด lean ๆนะคะ for แต่กำลังคิดว่า T1 จะไม่กิน here. แล้ว 4 ล่ะเพราะ players ว่า immediately on this ไม่อยากจะ site. กินมากเกินนะคะเริ่มดึกแล้วช่วง The นี้ท้องไม่ค่อยดี expectation ด้วย it นะ might look to be ก่อนห faster น้า for นี้ Gen ที่ G. อาหารเป็นพิษ As แล้ว they ก็แบบ regroup มัน down ติด towards เชื้อ long, นะคะ potentially gain the space for themselves. Zinc, รู้สึกผะอืด Zinc, ผะอม sorry, นิดนึง should be พยายาม okay to ไม่ get กิน out อะ of ไรที่ dodge. แบบ He's still got half of this เตรียมรัก time. ษากระเพาะ Getting กินให้ตรงเวลา crushed นะคะตอนนี้ก็ยังกินอาหารแบบ super early. ไม่ได้เผ็ดมากหรืออะไรอย่างเงี้ย T1 invested as much as possible. Meanwhile, trying to get a spike over onto this B site, perhaps TP'd across. Texture marking down a link. แต่ว่าจะ Two กินนม blades เต้า to หู้ go. อะไรอย่างงี้แทน He's only got a classic to back this one up, so he definitely needs to find a swift headshot, you'd assume. Oh, he's TP'd in towards the spawn, but just gets the read. สวย เฮ้ย Not for เฮ้ย Ribby to get onto the Hey. spike. Unfortunately, no vision. But It's going to be the they're Hunter's Fury from Locketta. Hold it safe Hey. instead. Texture goes in, retrieves the Phantom, swings on out. Stacks managed to hold it close with the Odin. Now Pop flashes at the ready, but Wait. Munchkin springs out from garage. Wait, Then here wait. come the hailfire of bullets. Lockya able to deal against it. Wait, Spike Mikala. diffuser killed. Shorty at hand. Munchkin wants to take him out. ทันปะ Just enough, but does he have to defuse? I don't think so, Chief. It's already Han, half Han, defused. Han. It does get technically close a little bit, but he's got โอ้โห enough ทัน time. ด้วย Wouldn't have been enough Oh for my a full God. defuse, but the fact that it was halved already in the chaos, you'll be okay to be the sacrificial lamb in that moment in time to get it half defused, to draw out the Hunter's Fury, make that one workable for T1. But you got to admit, Lakia gave that a good crack. So did Texture. When the blades expire, Hey, looking to try and oh. find it. Had he navigated onto Odin. Stacks first, could have been a different scenario. We see some good plays as well from teams now, learning on this map again. Learning in 2026 that when it's planted on the B site, you've got your opponents playing Hunter's Fury, playing window angles, tap it early, draw focus away from a garage play, because you can get the timing to peek out there to make things work on this defensive side. T1 do nicely there. Incredible working with that now, taking the lead, also drawing out the ultimates from the previous round against Gen G. This is fantastic, poised to possibly close out อุ้ the ย series right here สวยบัส with the kills coming through as well. Early calls for that one though, Mr. Quack. A little bit early. Double digits, come on. Gen G will have a bye in the next round. We've seen Thrifties. Don't call it over. Will it do be มันต้อ over? งเจอนะน่าเจออีซู Sands, good position nonetheless. Gen G still แบบเอา as much as possible, snuck on through. Running out of ammo, but will be able to take down Munchkin at the end. มันกินถึง Yeah, คา the ดเล problem ย is อุ้ easier ยแต่ไป now, still at the top of the site. You could find Charon, flank as well, starting to come on out. Enemy remaining. Markia falls. Very cleanly done Oi. in the end by T1, only เอาเว้ย dropping เอา the เว้ย one 11 member. แล้ This ว is 4 in a row that they've been able to find right now. This is the time that Gen G need to call a time out to have a chit chat, because this is the round. If you สวัส drop, ดีนะคะ it คุณส could วน be the map. 시도는 좋아. Keeping my eyes on the timer at the moment, folks. Are we going to have a timeout or not from Gen G? 궁극기 준비 완료.
We're not seeing a pause just yet. We will not be having a pause. Coaching staff of Gen G feel confident then that this is okay, that they can gather this round and not have to fight into overtime. They lose texture first and foremost. Tough to recover now. Window smoked off. Also gotta try and play around these 4 ults that T1 have up their sleeves. Lockdown, Pit, Hunter's Fury, Meteor, stopping you from getting in. Again and again, the C site does not work for Gen G. Match point. They try and try, but it continues to fall off. Now it's 5 rounds in a row for T1, and we are thinking to Gen G, you fell off on this map, aren't we? 5 in a row. Not able to break in, not able to protect these spikes when they go onto the floor. The timeout will come into play now, but you have to push for OT to win this one as Gen G. Your chances in this series when nearly everyone was thinking you had no way of getting into this series. You should not be winning it. Map 1, made us eat our words. Map 2, okay. Yeah, it looks wonky. First half of this map, all right, you start off atrociously with the 4-0 loss. You come back, you start to look all right. You get the pistol in this half, you get the second. You drop the bonus, you immediately ends back. Things are looking up, Gen G. 5 in a row from T1. Now. working against ultimates as well. It just makes it that much more... Oh, mate, the deck is absolutely stacked for T1 right now. Insurmountable. And they don't even need to top deck something nicely. They can wait for the draw to all come out. Hence this timeout, trying to cook up as much as possible. With the composition that they do have, with the arsenal that they do have. I'm very surprised they didn't call a timeout for the previous one to try and scourge a way to win this one in regulation. Slight oversight perhaps, we'll see. This is crazy, crazy. This is 5 middle for T1. Just going through with it. Complete spams, walks down. Can't even really retrieve the spike. Why is my spike player playing first? Why is Larkia first? Then you have the pit. Straight on through with the shorty. I hear your frustrations, Komodo. I know you want to scream. I want to question decisions. Oh boy. And you know that Gen G are going to be kicking themselves at a couple that they've made in this series. Of all the ways that this could possibly end. Timing. Texture to make his first move. So they can retrieve the spike now. That's a bonus. The space has been gifted back on over. 40 seconds to go. You've lost Larkia, you've lost Sinks. We need to see heroic moments come through for Gen G now. 2 nanos on the site as well with 30 seconds to go. But I remember that Meteor's dead, so it doesn't matter. It's going to be a retake now from T1 into this A site. And we have to see good crosshair placement. We have to see good crosshairs. We have to see stacks. Not deploy the Hunter's Fury. It's going to be used in post. Got recons, got shock darts as well. Not to mention Buzz. So everything set up for success. Texture though, unchecked. Lands the first shot against Buzz. I know what count is. Surely going on through, but there goes Texture. Izu pulls out the shorty. Karen way too low. Here. And you mentioned, you called it. They know exactly where to look. Triangulate it into the smoke. A stray bullet is all it took. 13-9 will be the final scoreline on Haven. 2-1 at the end of the series. T1 takes it. Yeah, it took us the distance, that's for sure, but no double digits from the non-triumphant team in all of these maps. T1. We're thinking that they are going to be a bit of a super team. We've had some slip-ups already. Yay! ก็ยังไงนะคะก็ขอบคุณนบทุกคนมากๆเลยนะคะที่แบบว่ามาร่วมกันในวันนี้นะมาร่วมเชียร์นะคะ
สุดท้ายแล้วขอโทษด้วยนะช่วงหลังแพนด้ามัวแต่ออกกำลังกายอยู่นะแต่ยืนเขาเรียกว่ายืนดูอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้แบบว่า ก็ดีเหมือนกันนะ ได้ออกกำลังนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ออกนะคะ เป็นอย่างที่เราคิดกันไว้นะคะแพนด้าได้เจิมไปแล้วนะคะแพนด้าเจิมไปตอนแรกว่าเจนจี21นะคะ ที่วันชนะนะคะ ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยหน่องชิม20แน่นอนนะเคิร์ด ขอบคุณสำหรับทุกคนมากๆนะคะ วันพรุ่งนี้แพนด้าจะพยายามกลับมาให้ทันนะคะ ในคู่ของคู่ของฟูเซนแพนด้าจะพยายามกลับมาทันคู่ของฟูเซนกับหนงชิมนะคะแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าช่วงหลังจากนั้นเนี่ย จะได้ดูช่วงของเปเปอร์เล็กไหมนะคะ แต่ว่าถ้ามาไม่ทันเนี่ยก็อาจจะดูแค่ของเปเปอร์เล็กนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแพนด้าออกไปข้างนอกเนาะแพนด้าออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาทันแต่ถ้าทันเนี่ยก็จะมาดูนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มาอยู่ด้วยกันจน3 ทุ่มเลยเดี๋ยวแพนด้าอาบน้ำเสร็จอีกสักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวอาจจะไปพักอาบน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวก็พักผ่อนพรุ่งนี้แพนด้ามีธุระมีเรียนนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะงั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาร่วมเชียร์ในวันนี้นะคะ สนุกมากๆแล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองมาดูนะคะ ว่าจะมาทันหรือเปล่าบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากนะคะ ทุกคนขอบคุณมาก ทุกคนเองก็รักษาสุขภาพด้วยนะแพนด้าออกกำลังกายแล้วนะเมื่อวานและวันนี้ด้วยนะเดี๋ยวจะออกกำลังกายอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายฝันดีค่ะทุกคนฝันดีค่ะพักผ่อน